Хараххытыгар мичээр, санааҕытыгар дьол, сүрэххитигэр таптал, дууһаҕытыгар үөрүү, тулаҕытыгар уоскулаҥ баар буоллун дуу өрүү үтүө сырынан күнү көрөөччүлэрбит. Үөрэ-көтө уһуктабыт Саха телевизиятын кытта саҥа күн биэрии эпиргэ бэйэтин саҕалыыр эһиэхэ биһиги астык таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Бүгүн муус устар иккис күнэ, нэдиэлэ күнэ сэрэдэ. Онон сэрэдэбит хайдах эрэ сэргэхтик саҕаланнын, онно сэргэхтик аастын, итиэннэ этэҥҥэ буоллун диэн баҕарабыт. Бүгүн гражданскай активист күнэ буолар. Итиэннэ Саха сиригэр булчут күнэ. Булчуттар бааргыт дуо? Биллэн турар биһиги бултурбутун алтырбытын сөбүлүүбүт. Маныаха бүгүҥҥү күнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Баай-байанай өрүү күндүлүү сырыттын диэн баҕарабыт. Онно байанайдаах буолуҥ. Атын үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый, ону халга эһиэхэ кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска хэттэ 9, күнүһүн 2 градус тымныы, итиэннэ 1 градуска диэри сылыйыы. Илин эҥэр 4-6 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 5-11 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга 2-10, күнүһүн 3 градуска диэри сылыйыы, Өлүөнэ алын тардыытынан 6-8, күнүһүн 3-4 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы уонна 1 градус сылаас этэ, күнүһүн 5 градуска диэри сылыйыы. Халыман диир улуустарга 15, сүрбэ 2 градус тымныы, күнүһүн 5, 13. Дьааҥыга 15 сүрбэ градус тымныы, күнүһүн 4-9 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 16, сүрбэ 6, күнүһүн 12-18 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 7 градус тымныыта, салгын баттааһына 700 5 1 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан секүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 0 уонна 2 градус сылаас буолуо диэн сабаҕалыыллар. Ити курдук күн доҕоттор халыҥ таҥнын уонна бөлүүн уонна бэҕэһээ киэһэ хаардаабыта киин куоракка онон суол халтараан сэрэхтээх буолуҥ аа-дьуо үлэҕэ үөрэххэ айаннааҥ диэн этэбит ханна даҕаны ыксаамаҥ билигин салгыы Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии студия Алексей Борисов үлэлиибин үтүө хасыаданан. Бу ыйыттан нуучча тылын билбэт миграннар оҕолорун оскуолаҕа ылары бобор туһунан сокуон олоххо киирдэ. Саҥа сокуоҥҥа этиллэринэн миграннар оҕолорун оскуолаҕа киллэрэллэригэр Россия сиригэр сылдьаллара сокуоннайын туоһулуур докумуону көрдөрүөхтээхтэр уонна оҕо нуучча тылын билиитигэр анал тургутугу ааһыахтаах. Маныаха оҕо алын, сүрүн орто оскуола үөрэҕин барагырааматын баһылыырга ирдэнэн нуучча тылын таһымыттан намыһах көрдөрүүлээх буоллаҕына, оскуолаҕа ылыллыбат. Анал тургутук тутулун үөрэх министиэристибэтэ бигэргэтиэҕэ, Рособрнадзорга иһитиннэрбиттэринэн, маннык тургутук хас кылаас ахсын тус-туһунан буолуоҕа. Холобур, маҥнайгы кылааска киирээччи нууччалыы саҥатын, истэн өйдүүрүн, грамматика уонна лексика сүрүн өйдөбүллэрин билэрин тургутуохтара. Инники Госдума бэрэссэдээтэлэ Вячеслав Володин ааспыт үөрэх дьылыгар Россия 18 мөлүйүөн үөрэнээччититтэн 200 тыһыынчаттан тахсата миграннар оҕолоро буолалларын, кинилэр нуучча тылынан үөрэнэллэригэр кэккэ уустуктары үөскүүллэрин бэлиэтээбитэ. Муус уста төрдүс күнүгэр Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Ол курдук Дьокуускайга Гаврил Чиряев пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уруохтара, 1995 сыллаахха Удачный рудника булуллубут алмааска кини аатын иҥэриэхтэрэ, Россия моя история түмэлгэ быыстапка арыллыы, опера уонна балет судаарыстыбаннай театрыгар уопсастыбаннас үөрүүлээх мунньаҕа буолуоҕа. Муус устар үһүс күнүгэр Гаврил Чиряев туһунан кинигэ уонна документальнай киинэ сүрэхтэниэ, итиэннэ улуустарынан ыччат десаннара бэс ыйын 20-21 күннэригэр Бүлүүгэ үбүлүөйдээх ыһыах ыытыллыа. Үбүлүөйдээх сылы балаҕан ыйын 27 күнүгэр Диалог на равных тэрээһин түмүктүөҕэ. Саха сиригэр оҕо сынньанан лааҕырдара оҕолору көрсөргө бэлэмнэр. Ол курдук өрөспүүбүлүкэҕэ 500 араас хайысхалаах оҕо сынньанан лааҕырдара үлэлиэхтэрэ. Барыта 50 тыһыынча оҕо хабыллыа. Маны тэҥэ Россия сынньалаҥ лааҕырдарын үөрэх хаамыытын таарыйар саҥа сокуон күүһүгэр киирдэ. Ол курдук үөрэҕирии министерствота биир кэлим уһуйуу бырагырааматын бигэргэттэ. Бу бырагыраамма оҕо духуобунай үгэс буолбут сыаннастарын бөҕөргөтүүгэ, Россия устуоруйатын үөрэтиигэ, спордунан дьарыктаныыга, чинчийиигэ, интэриэһи үөскүтүүгэ туһуланар. Саха сирин судаарыстыбаннай сыырката Марфа Колесова Расторгуева төрөөбүтэ 75 сылыгар анаан кини сырдык кэриэһигэр декада биллэрдэ. Бу чэрчитинэн муус устар үһүс күнүттэн саҕалаан сыыркаҕа хас даҕаны улахан тэрээһин былааннанар. Марфа Петровна төрүт искусствоны Россия уонна тас дойду таһымыгар көрдөрөн Саха сирин бастакы идэтийбит сыырка артыыһынан биллэр. Ол курдук декада программатын кини аатын үйэтитэн Саха сыыркатын историятыгар киирбит бастыҥ нүөмэрдэрдээх улахан ахтыы кэнсиэри көрдөрүөхтэрэ. Маны тэҥэ 22 төгүлүн бүтэн өрөспүүбүлүкэтээҕи Мамонтенок цирка бэстибээлин ыытыахтара, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыалдьыттыахтара. Муус үстэбис күнүгэр бу Марфа 75 сааһын толуктаах этэ. Ол онно анааммыт киэһэни кини ахтыы киэһэтин ыытабыт. Ол Марфа бэйэтэ дьиҥинэн үрдээх ис дууһалаах, уонна үрдээх хаһаҕас, простой народ киһитэ диэххэ сөп. Ол иһин бу киһи эбитэн эмиэ оннук үчүгэй баайдык сылаастык, олох манна дьиэҕэр кэлбитин курдук маннык атмосфералаах оҥоруохпутун баҕарабыт. Сонуннары түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги аҕыс эпиргэ үлэлиибит, бэйэҕит илдьиттэргитин, нэһилиэккитигэр улуускутугар туох сонуннааххытын суруйуҥ. Бу экраҥҥа көстөр WhatsApp нүөмэргэ аҕыс 94 279 сүрбэкки 612 эпир устата биһиги ааҕыахпыт, тиэрдиэхпит, көрдөрүөхпүт наада буллаҕына, онно бириэмэ көһүннэҕинэ. Онтон муус устар ый бүтүөр диэри хамсаабат баай дуол, тимир көлө налогын киһи төлүөхтээх, ону уопсайынан декларация туттарыахтаах. Ол туһунан сиһили налог инспекцията иһитиннэрэр. Тохсунньу маҥнайгы күнүттэн Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр декларационнай хампаанньа үлэтэ ыытылла турар. Бу үлэ чэрчитинэн Дьокуускай куорат олохтоохторугар «Мои документы» Аммосова 18 аадырыһыгар баар дьиэҕэ налоговай орган инспектордара консультационнай үлэни ыыта тураллар. Бу үлэ чэрчитинэн Дьокуускай куорат олохтоохторугар «Мои документы» офиска Аммосова 18 аадырыһыгар налоговай орган инспектордара кулун тутар ыйтан муус устар ый бүтүөр дылы хас сэрэдэ аайы күнүс үс чаастан киэһэ биэс чааска дылы консультация консультация үлэтин ыыта тураллар. Бу тэрээһиҥҥэ интэриэстээх дьон кэлэннэр консультация ылыахтарын сөп, 3 НДФЛ декларацияны толорорго көмөлөһүннэриэхтэрин сөп уонна да атын араас боппуруостарыгар эппиэт ылыахтарын сөп. Сынатыам этэ ааспыт 2024 сылга үс сыл иһинэн бас билиигэ сылдьыбыт хамсаабат баайы-дуолу, сир учаастагын, транспоры, ол эбэтэр лотереяҕа сүүйэн, чугас аймах буолбатах дьонтон сыаналаах бэлэх ылбыт буоллахтарына, самозанятай да, урбаанньыт да буолбакка эрээри араас өҥөнү оҥорон дохуот киллэриммит буоллахтарына, бу сыл муус устар 30 күнүгэр диэри 3 НДФЛ формалаах декларацияны тутарыахтаахтар. Онно ааҕыллыбыт налогтарын от ыйын 15 күнүгэр диэри төлүөхтээхтэр. Онно сынаты бүтэһигэр этиэм этэ, Сахабыт сирин олохтоохторун барыгытын декларацияларбытын хойутаппакка бириэмэтигэр туттарарбытыгар, онно ааҕыллыбыт налогтары төлүүрбүтүгэр. Нолуоккун төлөө, холкуту кутуй диэн дэлэҕэ эппэттэр, онон этэргэ дылы нолуогу кэмигэр, бириэмэтигэр төлүүбүт. Онтон биһиги биэрэбитигэр оҥоһуу өй ыытааччытын эһиги күн ахсын көрөҕүт, араас сонуннары кэпсиир, ардыгар сүбэлиир. Онтон бу түһэ сарда тугу кэпсиир эбитий, онну салгыы көрүҥ. Дорооболоруҥ. Мин аатым Любовь. Оҥоһуу өй ыытааччыта буолабын. Бүгүҥҥү сонуммун болҕойуҥ Дьокуускайга Сайсары күөл хомуһун ыраастаан эрэллэр. Аахсыйаны Саха Өрөспүүбүлүкэтин экология, айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ киин куорат уокуруктааҕы дьаһалтатын кытта тэрийдилэр. Тэрээһини аан дойдутааҕы уу ресурсаларын күнүгэр анаатылар. Сайсары күөл кытылын тупсаран оҥоруу Дьокуускай сайдыытын маастарабылааныгар киирэр. Ытык Сайсары күөл Россия Федерациятын норуоттарын култууратын уонна устуоруйатын пааматынньыктарын биир кэлим судаарыстыбаннай эрэйиэстиригэр эрэгийиэн таһымнаах култуура нэһилиэстибэтин быһыытынан киллэриллибитэ. Манан мин иһитиннэриим түмүктэнэр. Көрөөччүлэргэ астык күнү баҕарабын. Биһиги биэрибитин кытта бииргэ буолуом. Көрсүөххэ диэри. Бу тэллэй миэхэ олорбута номнуо үһүс сыла. Буккуйдубут, суорат буолан хаалар. Күүгэнэ көстөр дии. Урукку суорат амтана диэх маарам мен. Сайылыкпын ханаатым, сайыны ханаатым. Биир үттэн Бу элбэх даҕаны астаххара битти. Витамины группы Б элбэх буоллаҕына ньиэрбэ витаминэ. Сымнаҕас буолабыт. Ис органмыт бүтүннүү сымныыр. Эмиэ сымнаҕас буолабыт. Бэйэбит сымнаҕас буолабыт. Дьэ барыта кыраттан саҕаланар дии. Күн сиригэр орто дойдуга кэллибит да бастакы аспыттыгый? Ийэ үүтэ. Ийэ үүтэ. Онтон быстыахтаах буолла. Аннык ол иһин холодильникка суорат бар буола аснаана таһо. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит оҥоһуу өй ыытааччытын биһэ оннорун кэпсиирин иһиттибит. Эһиги туох тиһаныгытый бу тыыннаах ыытааччылары кинилэр холбуйуохтарын сөп дуо уонна кинилэри көрүү этигит дуо? Тэмэһэн аабар олохпут сайдар, тэтимирэр, онон инник курдук холбура хамсааһыннар эмиэ атын даҕаны телевидениеҕа көстөр, уонна баар суол диэн биһиги бэлитиэхпитин сөп. Илдьиттэр баалларын ааҕабыт, үтүө сарынан саҥа күҥҥэ бырааппытын Сашаны төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт үөрэххэр ситиһиилэри, дьоллоох оҕо сааһы эҕэрдэни кытта эдьиийиҥ Ньургияна, күтүөтүҥ Дмитрий эҕэрдэлииллэр. Ити курдук илдьиттэр бааллар. Үтүө сарынан Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин Василий Егорович Колмогоров аатынан оскуола халалтата үөрэнээччилэр Нам сэлиэнньэтигэр Кыайыы 80 сылынан биир дойдулаахпыт буойун суруйааччы Тимофей Сметанин 105 сааһыгар анаан улахан тэрээһин буолла. Нам сирэ бу Түмэппий түмэр түһүлгэтэ тэрээһиҥҥэ Тимофей Сметанин төрөппүт кыыһа Татьяна Тимофеевна бииргэ төрөөбүт балта Екатерина Нам гимназиятын үөрэнээччилэрэ, улуус библиотекатын киинин үлэһиттэрэ олус истиҥник көрсөн, икки өттүттэн олус истиҥ көрсүһүү буолан улахан махталбытын тиэрдэбит диэн биһиэхэ бу түһэ сарда көрөөччүбүт суруйан ыытар, хаартыскалыыр, көрөбүт биһиги бу оҕолору хайдахтаах курдук бэлэмнэммиттэрий көрүөххэ астык. Уонна таһалгы көрүөххэ эрэ туох хаартыскатын ыыппыттарын бу курдук араас элбэх тэрээһиннэр улуустарынан, нэһилиэктэринэн ыытыллар. Онтон култуура үлэһиттэригэр биһиги махталбытын тиэрдэбит уонна бу библиотека үлэһиттэригэр эмиэ аҕам саастаахтарга болҕомто ууран, бу Кыайыы аҕыс сылыгар биһиги биллэн турар кими да умнубаппыт, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн санааннан халайтараммыт кэпсиибит. Маныхата биһиги уоттаах сэрии диэн рубрикалаахпыт, онно эһиги эмиэ кыттыаххытын сөп. Биһиги электроннай почтабытыгар кыттыаххытын баҕараргытын биллэриҥ, биһи эһиэхэ хардаһуру кыытыахпыт уонна эһиги бэйэҕит эһээҕит, эбээҕит туһунан хаарскатын бу курдук тутан олороҥҥут кэпсиигит кылгастык. Почта көстөр, манна тон бүгүн эмиэ биһиэхэ бу үлэлэртэн биэриибитигэр хайаан даҕаны көрдөрүөхпүт. Онон этэргэ дылы болҕойон көрүҥ, биһиги ханаалбыттан ыраатымаҥ диэн этэбит. Уонна Саха сиригэр гражданскай активист күнэ, ол туһунан эмиэ бүгүн биһиги кэпсиэхпит, ыалдьыттары күүтэбит. Сандал саас акция чэрчитинэн Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания үлэһиттэрэ Ленскэй, Мирнэй оройуоннарыгар биһиги сылдьан кэллибит. Бу акция чэрчитинэн олохтоохтор олохторун-дьаһахтарын билистибит, быһа холбонулар олохтооппут итиэннэ биэрилэри устан сюжет бөҕө аҕаллыбыт. Оннуттан сотору кэминэн эмиэ эйэханан көрдөрүөхпүт. Маныхаттан бу айаммыт чэрчитинэн эһиги истэр буолуохтааххыт Игнат Ленскэй диэн бу суруйааччы айымньыларын Тэтим саха араадьытыгар уус-уран ааҕыы биэриигэ кини айар үлэтин туһунан билсиэххэ. Бэрт кылгастык бу бастакы кэпсээннэрим тахсыбыттарын туһунан кыратык кэпсии түһүүм. Икки уһаттааллаахха бастакы айымньым тахсыбыта, Чолбоҥҥо. Айымньыларым бу бастакы кэпсээным тахсыбыта. Ол кэнниттэн бу кинигэлэрим бу тураллар, бу икки баһылаахха тахсыбыта. Онтон бу быстах кэпсээн уонна бу иллэрэ аһыл тахсыбыта бу ыраах көстөр тыалар диэн. Бу быйыл кыайаҕа уон сылыгар анааммын уруйбут кинигэм бу аҕыйах хонуктаахта таҕыста бу. Уонна төһүү бачча кэпсээним араас сурунаалларга, Күрүлгэҥҥэ, Кыымҥа деген тахсыталаабыттара. Төһүү тахсыылан таҕыста быыла. Уонна бу үс кинигэлээхпин. Хас да жанрга суруйаатаатым. Мелодрама суруйбутум бу тураллар. Бу Оттон бу сэрии туһунан, бу буоллаҕынан булчут Колоса Валентина Егоровна туһунан кини Ленскэйгэ олорор тыача. Бу кини туһунан суруйбут кинигэ. Оттон бу маны буоллаҕынан нэһилиэгим үс сылыгар уонна эттим ата кыайаҕа уонугар анаан суруйбутум уһубаҕа тахсыбыта. Уонна ааҕааччыларым баарын тухары суруйа туруом диэмин эрэннэрэбин. Дьэ курдук, онтон Тэтим Саха араадьытын уус-уран айымньыларын эһиги өскө истиэххитин баарар буллахына, Тэтим подкаст диэн сыһыарыны хачайдыаххытын сөп. Эбэтэр күн ахсын Дьокуускай бирэмэтинэн биэскэ уонна киэһэ 10 чааска үлэ күнүгэр, онтон өрөбүлгэ киэһэ 9 чааска истиэххитин сөп. Ити биһи ханаалбыт сыһыарытын эмиэ хачайдыргытын умнумаҥ, QR кода эһиэхэ таһаарабыт. Билигин оттон дьиэҕиттэн тахсан үлэҕитигэр айаннаан иһэн Көрүөххүтүн сөп биһиги сыһырыбыт олус туһалаах, элбэх биэриилэр эмиэ бааллар, бэл диэтэр сериаллары эмиэ булан көрүөххүт. Түөрт ханаалбыт барыта бар. Ол аата Якутия үрбөттүт, биһиги ханаалбыт Мааман, Току, итини Тэтим Саха араадьытын эмиэ истэр кыахтааххыт. Сөп, күн доҕоттор, Тааттаҕа нэһилиэктэр иккэрдилэригэр сыл ахсын ыытыллар түмсүү төлкө төрдө фестиваль түмүктэннэ. Манна норуот уус-уран оҥоһугун быыстапкатыгар барыта сэттэ сүүстэн тахса киһи кыттыыны ылла. ТРХ олохтооҕо Михаил Мордовской мас оҥоһугунан кыттан бастыҥ арт-инсталляция анал ааты ылар иһитиспитэ. Уһу кытта биһиги Тааттатааҕы биэриилээхтэрбит көрүстүлэр. Мин былырыын былырыыҥҥыттан уһанабын былырыын буоллаҕына олоҥхо ис хоһоонун көрдөрөр оҥоһук оҥорбутум. Оттон быйыл буолла бу Кыайыы чороонун оҥотторо уонча хонук, дьэ 15 ыйын хонук хаалбыта кэннэппиттэрэ ыгар оҥордум. Ону оттон бу барыта ийэм кэпсээниттэн дьэ урук урук кэпсээбитин хайааммын ол ис хоһоонун таһаараатаан. Манна буоллаҕына алларааттан саҕалаатахпына бу бастакы холкуостааһын саҕаланар, онтон дьэ сэриигэ бэбиэскэ тутанна сэриигэ барыы буолар, онтон ити кыайыы ыһыаҕа Харамаайы сайылыгар буолбута, ол ону көрдөрөн оҥордум. Бу трибунаҕа буоллаҕына Сабарайкын Баһылай Кириллович уонна бу тугум таайым абаҕам Элбээдэп Михаил Филиппович тураллар. Кинилэр бу сэрии сылыгар председатель уонна солбуйааччы буолан үлэлээбит. Оттон бу Сабарайкин Баһылай Кириллович дьигинэ ийэ кэпсээнинэн просто кыйыыга тут буолбатаҕа диэбитэ диир. Тулаайа оҕолор игин маннык ыалларынан олордон иҥиннээн бу тулаайах оҕолор ити олоҥхолуу олорор оҕонньор курдук дьэ темалаан оҥорбутум. Оттон бу буоллаҕына сэриигэ ийэм оччолорго 13 буоллаҕа дии. Уонна бу элбэри ол абаҕата буолан бу бэбиэскэни киниэхэ биэрэн дьиэбэҥэнэ курдук ырааһырга бу атынан тиийэн бу биэрэр. Бэбиэскэ биэрэн бу дьоннорго. Уонна бу ол кэнниттэн сэрии хаҕаламмытын кэннэ бу туохха барыҥа курдук сайылыктан бу дьиэбэгинэҕэ сыаркалаах оҕуһунан ити туох илдьэр быппах хара үүтүнэн туох оҥороллор Ону бу отчуттарга илдьэн биэртэлиир. Ону темалаан оҥорбутум. Ону бу Иилмэҥҥэ сылдьар дьоммун киирэн эрэр. Ону бу улуу артериалиспыт Бырдьаханов Гаврил. Ото сэриигэ үчүгэй дьоннор бары бардахтара дии. Эдэрдэрбит барыта бараллар бу. Хаҥалга бу бу дьоннор аҕалара барбытын кэннэ бу хоргуйга кутуйах ороҕуттан туох туора бурдук булаллар иһин дииллэр этэ. Ону хайааммын өйдөөммүн оҥордум. Бу эриигэ таарыы, бу барыта хатыҥ уонна тэтиҥ талах. Манна уһамматах кыылалаам уусунан. Уруһуйдаабаппын даҕаны, мээнэ ыллым даҕаны оҥорбутунан барабын. Өйбөр хайдах киирэр да оннук. Тематын хайдах өйдүүбүн уонна төбөбөр хатаан иһэн баран ол оннук барытын таһааран кэлэбин. Бэйэм туох үлэһиккиний? Бэйэм сүөһү көрөбүн, хаһаайыстыба икки хотон сүөһүлээх. Ото уол иннинэ тугу үлэлиир этигиний? Эмиэ фермаҕа үлэлиир, наар ферма. Ээ, үйэн сааһын тоҕо оччоҕуна? Ферма үлэһитинэн. Ферма үлэһитэ. Бириэмэ суох буолла. Холобур, маны биэстэн сэттэ эрэ оҥоробун. Хаса да биэстэн сэттэҕэ дылы. Уонна бириэмэ суох буолла. Республика олохтоохторугар эҕэрдэ! Саҥа күнүнэн! Наһаа эҕэрдэбитин ыытабыт саҥа күнүнэн астык күн буоллун диэн баҕарабыт. Бүгүҥҥү биэрэбитигэр биһиги кэпсиэхпит бу сахалыы таҥас туһунан. Уопсайынан ис хоһооно хайдаҕый, биһиги таҥаспыт олус диэн кэрэ, ол туһунан биһиэхэ бэйэтэ бренд оҥорбут урбаанньыт кэлиэҕэ. Итиэннэ Кыым хаһыатка чэпсиилээх уруту туһунан кэпсэтиэхпит. Мас тардыһыгар Россия чемпионатын туһунан биһиэхэ Геннадий Васильев кэлэн сиһилии кэпсиэҕэ күрэхтэһии хаамыытын уонна хайдах буолан ааспытын эһиги ыйытыылаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нүөмэригэр ыытыаххытын сөп. Уонна Саха сиригэр гражданскай актыбыыс күнүгэр ыалдьыттары күүтэбит. Итиэннэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 15 сылын чэрчитинэн ыалдьыты күүтэбит. Бу билимҥэ олоҕун биэрбит, анаабыт үлэлии-хамсыы сылдьар биһиги Вера Алексеевна Варламованы күүтэбит. Биэриибит интэриэһинэй иннибитигэр, онон биһигини кытта бииргэ буолун. Оттон биһиги биир идэлээхтэрбит көрөөччүлэрбитигэр тугу көрдөрөбүт диэн араас республика улуустарынан айанныыллар, астык дьону кытта көрсөллөр, кэпсэтэллэр. Онтон биллэн турар эһиэхэ анаан биһиги устабыт көрдөрөбүт. Айына Егорова билигин Мэҥэ Хаҥалас Хаатылама бөһүөлэгигэр бара сылдьыбыта. Ол туһунан көрүөххэ, нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын кытта билсиэххэ. Биир үтүө күн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар иккис Тыыллыма нэһилиэгэр Хаатылма бөһүөлэгэр устар бөлөхпүтүн кытта айаннаан тиийдибит. Бөһүөлэкпит Майаттан 34 килэмиэтир соҕуруу диэки сытар. 100 иһинэн нэһилиэнньэлээх, кэрэ айылҕалаах чөкө сир буолан биэрдэ. Бастатан туран, аҕа баһылыгы Айсен Русланович Спирдоновы кытта илэ-хоро кэпсэттибит, нэһилиэк тугунан тыынан олорорун туоһуластыбыт. Былырыын 2004 сылга бу хаарбах дьиэттэн көһүү программанан бу улахан үчүгэй баҕайы аҕыс квартиралаах дьиэ киирдэ. Аҕыс ыал былырыын атырдьах ыйын 30 күнүгэр үөрүүлээхтик күлүүстэрин туппуттара. 2023 сыллаахха ПФМИ программатынан бу кырачаан балаҕан туппуппут нэһилиэнньэбитигэр диэн. Онто бу нэһилиэк туһунан кэпсээтэхпинэ нэһилиэкпит төһө кырачаан да буоллар син бары туох түмсүүлээх баайалар наһаа үчүгэй дьон бэйэлэрин поддержкалаһаллар. Чахчы тутуу сайдыы төрдө, олох сиэркилэтэ. Оттон нэһилиэнньэ бары кэриэтэ дьиэтигэр киин ититэр ситим киирэн турар. Онон ханнык да тымныылар кутталы үөскэппэттэр. Сайынын хас биирдии ыал тиэргэнигэр уу ситимэ кэлэн оҕуруоту өлгөмнүк олордоллор эбит. Этэҥҥэ тымныы кыһыммытын туорааммыт күөх окко үктэнэрбит чугаһаата. Үлэ кэминэн үчүгэй, төрдүө буолан үлэлиибит. Биирдии уһукка турабыт, суткаҕа соҕотох киһи. Бу саас күһүн халлаан халааһар иккилии уһукканан үлэлиибит. Робот оһохтор алта үстээхтэр. Бэйэтэ шнектаах ону эрийэн таһааран күлүн иин барытын бэйэтэ таһаарар. Биһи ону таһааран тоҕобут. Бу дэриэбинэбитигэр 98 барыһын бары ормоҥҥо холбонон олороллор. Сылаас тымныы уулара водопровод иин барыта баар. Оттон салгыы аҕа баһылык сирдээһининэн оскуола саадка тиийдибит. Уһуйааҥҥа икки кырачаан тойторуйан-тооторуйан сүүрэкэлии сылдьаллар, иккиэ бэйэлэрэ олус эйэлээхтэр, иллээхтэр, талбыт оонньуурдара, кинигэлэрэ үгүс. Оскуолабыт түөрт кылаастаах, онон оҕолор алын кылааһы бүтэрдилэр эрэ киин сиргэ үөрэнэ киирэллэр эбит. Үһүс, төрдүс кылаастарга салайаһыдьыбын. Үһүс кылаастарга миэхэ биир оҕо баар, икки оҕо төрдүс кылаастарбар баар. Биһиги төһө да аҕыйахпытын иһин, биһиги иллээх биир дьиэ кэргэн ыал курдуктарбыт. Мин бэйэм Хаатылмаҕа төрөөбүтүм, бу же оскуолаҕа үөрэммитим, бу же детсадка сылдьыбытым. Уонна кэлэммин наһаа үчүгэйдик дойдум сайдарын туһугар кэлэн үлэлии сылдьабын. Ити курдук төһө да үөрэнээччи аҕыйах буоллар, учууталлар оҕолору билии киэҥ эйгэтигэр угуйа, сирдии сылдьаллар. Төһө да спортивный залбыт суоҕун иһин биһи оҕолорбут республикаҕа Манчаары оонньууларыгар, Всероссийскай, международнай мас тардыһыыларыгар чемпионнар. Мин махтаныам этэ бу биһиги кыра нэһилиэкпитигэр оскуола саат үлэлии турарыгар улууспут баһылыгар Тихонов Дмитрий Ивановичка, улууспут үөрэҕириитин начальнигар Толстяков Гаврил Николаевичка уонна үлэлээн ааспыт директордарга Анастасия Афанасьевнаҕа, Валентина Николаевнаҕа. Нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар кэскиллээх кэрдиис кэм үүнэн, дьон-сэргэ элбээн, кэрэ айылҕалаах Хаатылыма сиригэр-уотугар алаһа дьиэ тэринэн, оҕо-уруу төрөтөн, нэһилиэк бөҕө-таҕа сарсыҥҥылаах буолуо диэн эрэнэбит. Айна Егорова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Мэҥэ Хаҥалас. Олус үчүгэй күн доҕоттор, эһиги илдьитэргитин биһиги күүтэбит WhatsApp-ка кытаатаҥҥыт ыытын аҕыс 94 209 үрбэккэ 62 нөмергэ. Билигин киирбит илдьитээҕэрбин көҥүллээн, үтүө күннэн бүгүн эдьиийбитин Антонова Агафья Афанасьевнаны 60 саастаах үбүлүөйгүнэн титик синикэ эҕэрдэлиибит дииллэр Павловскай почтатыгар бу 35 сыл устата үллээбитигэр биир дьылҕалаах биир дьылҕа биир дьыалаҕа бэриниилээхтик үлэлээбитигэр биһиги махтанабыт. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэтигэр ситиһиилэри, оҕолоругар, сиэннэригэр дьоллоох олоҕу, үөрэххэ, үлэҕэ ситиһиилэри, бииргэ төрөөбүт эдьиийдэриҥ, балтыларыҥ, бырааттарыҥ, оҕолорун, сиэннэрин эҕэрдэлииллэр. Онно почтаҕа телеграмма эҕэрдэтин ааҕыаххыт доо диэбиттэр эрээри булааны бу маны хадары дьикти оҕустук ытар эбит сөп. Ону хомойуох иһин били кыайан ааҕар кыах суох. Махтал биһиги эҕэрдэлиибит Агафья Афанасьевнаны 60 сааскын туолбуккунан. Кылгас тохтобул ол кэнтэн соннары болҕойор. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин. Дойду бырабыыталыстыбата Россияҕа быыбар туһунан сокуоҥҥа уларытыылары киллэрэр сокуон бырайыагын өйүүрүн биллэрдэ. Бырайыакка этиллэринэн, Госдумаҕа эбии дьокутааттары талыы сүрүн быыбар буолара биир сыл иннинэ ыытыллара бобуллар. Итиэннэ кумааҕы бюллетеннэри туһаммакка, аҥаардас электроннай эрэ көрүҥүнэн быыбар ыытыллыан сөбүн туһунан этиллэр. Санаттахха, электроннай быыбар ааспыт сылга Москва куораттааҕы дууматын таларга ыытыллыбыта. Ону ааһан тас дойдуга олорор Россия гражданнара Госдума быыбарыгар партия испииһэгинэн эрэ куоластыыллара, быыбардыыр хамыыһыйа уонна юстиция министиэрстибэтин бэрэстэбиитэллэрэ быыбар бары тэрээһиннэрин туох да мэһэйэ суох видеоҕа ысталлара уонна хаартыскаҕа түһэрэллэрэ көҥүллэниэ. Сокуон бырайыага Госдумаҕа бу дьыл олунньу 13 күнүгэр киллэриллибитэ, судаарыстыбаннай тутул уонна сокуону оҥоруу сис кэмитиэтэ олунньу 24 күнүгэр сокуону бастакы ааҕыыга ылынары мэктиэлээбитэ. Муус устар бастыы күнүттэн госуслуги сыһыарыыга сим-картаны бэрэбиэркэлиир сервис үлэтин саҕалаата. Маныаха тус кабинет нөҥүө гражданин кини аатыгар хас нүөмэр, ханнык оператордар регистрацияланан сылдьалларын көрөр кыахтанар. Туһаммат эбэтэр мунаах нүөмэрдэрин сонно тута араарыан, туһанартан аккаастаныан сөп. Россия сыппыраҕа министиэристибэтэ санатарынан, Россия гражданиныгар сүүрбэттэн, тас дойду киһитигэр уонтан ордук сим-карта сим-карта оҥоһуллара сокуонунан бобуллар. Бу миэрэ түөкүттэри утары үлэҕэ төһүү буолуоҕа диэн идэлээхтэр бэлиэтииллэр. Дьокуускайга 1007 1008 сыллаах уолаттарга уонна кыргыттарга Уһук Илин федеральнай округ волейболга күрэҕэ саҕаланна. Муус устар бэһис күнүгэр диэри Хабаровскай, Приморскай кыраайыттан, Сахалин, Магадан уобаластарыттан, Бурятияттан уонна Саха сириттэн уопсайа тоҕус команда чемпион үрдүк аатын иһин күөн көрсүөхтэрэ. Сүүмэрдэммит командалары тренердэр Арсен Жиркотов уонна Саргылана Конечникова дьарыктаабыттар. Биэс команда уолаттарга кэллилэр. Хабаровскай край, Магадан, Бурятия, Сахалин уонна Приморскай край. Кыргыттарга буоллана үс команда буолан оонньуохтара. Приморскай край, Еврейский автономный округ уонна биһи кыргыттарга кыттыахтара. Күрэхтэһии үрдээх тыҥааһыннаах буолуо, тоҕо этэххинэ таһым үрдээх үрдүк. Быйыл Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрэ култуура профсоюзун спартакиадатыгар кыайан үрдүк ситиһиилэммиттэрэ. Бу кыайыы үлэһиттэр чөл олоҕу, спорду өрө туталларын өссө биирдэ бигэргэттэ. Онуоха кинилэргэ анаан үөрүүлээх быһыыга-майгыга саҥа спортивнай сааланы арыйдылар. Эбийиэк аныгы тэриллэринэн толору хааччылынна. Биһиги компаниябыт иһигэр араас спорт көрүҥүнэн барытынан дьарыктаналлар. Ону курдук биһиги бу культура профсоюзтарын спартакиадатыгар холобура быйыл бастаатыбыт, олус күүстээх командалаахпыт. Бу хабыс саҥа зал. Бу залгаттан киһи дьарыктанарыгар туох баар условията барыта баар. Онуттан мин бэйэм санаабар ким утумнаахтык спордунан дьарыктанар, ол таһаарылаахтык үлэлиир дии саныыбын. Ол иһин оттон биһиги бу коллективпыт өссө күүскэ чэбдигирэн, үлэтэ өссө күүһүрэн, көрөөччүлэрбитигэр өссө хаҥаттан саҥа үчүгэй биэриилэр тахса туруохтара диэн эрэнэбин. Сонуннары түмүктүүбүн, таһаарылаах күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Саха сиригэр гражданскай активист күнэ бу түһэссарда биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Саха Республикатын уопсастыбаннай палаататын председателин холбуйааччыта Валентина Кириллина уонна Дьокуускай куорат уопсастыбаннай палаататын председателэ Матвей Лыткин. Үтүө сырдынан. Үтүө сарсыарданна. Бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Махтал. Уонна Валентина Ивановна, бу күн суолтатын быһаарыахха. Уопсайынан тон этиэххэ наада, биһиэхэ Саха сиригэр общественнай хамсааһын үгүс сылларга сүрдээх көхтөөхтүк уонна тэрээһиннээхтик ыытыллыбыта. Бу бүгүҥҥү бу гражданскай активист күнүн олохтооһун 2017 сыллаахха сайын от диалога к сотрудничеству диэн гражданскай форум буолан ааспыта. Онно буоллаҕына биһиги республикабыт аҕа баһылыга Егор Афанасьевич Борисов бэйэтэ кыттан дьон санаатын истэн, элбэх киһи итиннэ кыттыбыта. Ол кэнниттэн кини бэйэтэ этэн турар. Бу мин уопсайынан бу маннык дьон-сэргэ көҕүн уонна дьоҥҥо үтүөнү оҥорууга элбэх үлэни ыытарын, республика сайдыытыгар бэйэтин кылаатын улаханнык сэргиибин уонна сыаналыыбын. Онон буоллаҕына бу эһиэхэ анаммыт маннык бэлиэ күнү аныырга туох санаалаахпын диэн. Инньэ диэн баран буоллаҕына бу 2017 сыллаахха ахсынньы 13 күнүгэр ыйааҕынан маннык күнү кини олохтоон турар. Онтон буоллаҕына тоҕо бу муус устар иккис күнүгэр бу күн ыытыллар диэн. 2011 сыллаахха биһиги республикабытыгар бу Саха Республикатын общественнай палаататын тэрийии туһунан сокуон ылыллыбыта. Ол иһин дьэ бу муус устар иккис күнүгэр сыллата биһиги 2017 сыллаахха олохтоммут күнү бэлиэтиибит. Уопсайынан диэххэ наада, бу күн кырдьык даҕаны хас биирдии дьон туһугар кыһаллар, бэйэтин сыратын, бириэмэтин, билиитин-көрүүтүн республикатыгар биэрэр дьоннорго анаммыта сүрдээх үчүгэй. Тоҕо диэххэ биһи билэбит, оттон урукку сылларга сэбиэскэй да кэми ылан көрдөххө, кырдьык итинник бэйэҥ бэйэлэрин баҕаларынан сүүрэ сылдьан көмөлөһөр араас үлэни тэппиккэ тэрийэр дьон сүрдээх элбэх этилэр. Онон буоллаҕына былаас да өттүттэн кырдьык бу общественность үлэтэ суолталааҕын, туһалааҕын, көмөлөөҕүн сыаналаан бу күн олохтоммута. Онон оттон билигин бу биһиги бу күҥҥэ кэлэн олорораммыт республика үлэлии сылдьар бары общественниктары истиҥник эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт уонна бу эһиги дьоҥҥо республикаҕа ыытар бэйэҕит итинник кылааккыт өссө даҕаны инникитин сайда турдун уонна эһиэхэ улахан махтал буоллун. Сүрүннээн тугунан дьарыктанаҕытый? Көрөөччүлэргэ быһаарыахха. Ото бу туох диэн, усунан оһуобай дьоннор, активистар. Хайысхата элбэх биллэр. Гражданскай активистар диэн обществоҕа хаамай этэргэ дылы биир наадалаах. Бу диваҥҥа сытан критикалээһин буотах. Бу туох кыалларынан туран үлэлээһин диэн. Онон буоллаҕына биһиги холобура бу куорат администрациятыгар общественнай палата хүбэ биир киһилээхпит. Биэс комиссиялаахпыт. Ол комиссияларынан арахсаммыт дьэ бу нэһилиэнньэттэн киирэр боппуруостары халалтаны кытта тэҥҥэ тэбис тэҥҥэ үллэстэн холобура туох сытыы боппуруостар баалларый нэһилиэнньэ тугу баҕарарый диэн боппуруостар баар буоллахтар ону мунньаммыт специалистары даҕаны общественниктары да мунньаммыт кэпсэтиби холобура бу аҕыйах хонутаата медицинскэй өттүттэн бу көмө эм-том хааччыллыытын туһунан совет старейшин кытта мустаммыт үрдээх улахан мунньах оҥордубут. Оннуттан быһаарыыланнаммыт билигин холобура ити кыһалҕаларын, нэһилиэнньэ кыһалҕатын холобура быһааран дьоҥҥо күүс-көмө буолабыт. Уопсайынан уонна этиэххэ наада, биһиги сүрүн туохпут сыалбыт орукпут диэн общественный контролу тэрийии. Ол да былаас уонна бизнес үлэтин бу көрөн, онно хайдах үлэ барарын уонна уопсайынан итиннэ бэйэ этиилэрин киллэрэн биһиги оттон көмөлөһүөхтээхпит. Ол иһин була холобур ити общественный контролу ыытааһыҥҥа биһиги уопсайынан үлэбит хайысхаларынан араас кэпсэтиилэри ыытабыт, төгүрүк остуоллар буоллуннар, общественный иннэ туох кэпсэтиилэр буоллуннар, ити нөҥүө биһи үрдээх элбэҕи ыытабыт. Ол гынан баран саамай сүрүн биһиги итиннэ ити вопроска туох хана үллэстэр площадкабытынан буолар гражданскай форум. Инньэ гынан бу 2012 сыллаахтан биһи республикабытыгар барыта 12 гражданскай форум ыытылынна. Итиннэ сүнньүнэн биһиги сайын ыытабыт. Республикаттан бары улуустартан итинник активнай позициялаах элбэх эппиккэ диэри общественный үлэни ыыта сылдьар дьоннор кэлэннэр итиннэ кытталлар. Быйылгы биһи общественный палатабыт эдэр ыччат министерствотын кытта гражданскай форуму балаҕан ыйыгар ыытаары сылдьабыт. Онно да сүнньүнэн биллэн турар, онно кэпсэтии таххыаҕа бу кыайыы 80 сыла Россияҕа биллэриллибит диэн. Год защитника Отечества буолун, год защитника Родина буолун. Вовсенен бу дойдуга бэриниилээх буолуу, патриотическай иитии боппуруостар сүрдээх күүскэ туруохтара дии саныыбын. Оннуттан биһиэхэ сүрдээх элбэх дьон кэлэр, элбэх ити Матвей Иванович эппитин курдук быһаарыллыахтаах боппуруостар киллэрэллэр. Онон ити өттүгэр биһиги эмиэ үлэлэһэбит. Оннуттан национальнай проектар олоххо хайдах киирэн иһэллэрин, оттон чуолаан социальнай объектар тутуллан киирэн баран хайдах үлэлии туралларын кытта хонтуруоллубут уонна тустаах холобур министерстволарга итиннэ холобур бэйэбит санаабытын тиэрдибит ханна итэҕэс баар дуо хайдах тутуктанан үлэ хайысхата сүрдээх киэҥ онон буоллаҕына общественный палата үлэтэ сүрдээх улахан суолталаах ону былаас өттүттэн сыанабыл биэрэллэр ити биллэн турар биһиэхэ улахан сыанабыл буолар Оттон Россияны ылан көрөр буоллахха, бу общественная палата 2005 сыллаахха Владимир Путин ыйааҕынан тэриллибитэ. Онон быйыл буолан Российская Федерация общественная палатата тэриллибитэ 20 сылын бэлиэтээри сылдьар. Онон бу сыл устата Россия үрдүнэн үрдээх элбэх үлэ гражданскай общество тэриллиитигэр, атаҕар туруутугар үлэлииригэр кыах бэрилиннэ. Бу үлэлэргит түгэннэриттэн хаарсыкалара биһи эмиэ көрдөрө олоробут. Онтон оччоҕуна билиҥҥи кэмҥэ бу гражданскай киһи көхтөөх киһи элбэх диэтигит. Элбэх. Икки тыһыынчаттан тахха общественный тэрилтэ бар. Бүгүн биэс чааска мустабыт Дьокуускай куоракка. Улахан залга онно холобура то спиһэгинэн икки аҥар тыһыынча общественнай маннык түмсүүлэр бааллар. Барыта олох үлэлиир диэн эппэппин. Но холобура сыл аайы итирдик эбиллэн холобура статистиканы көрөр буоллахха 2024 сылга 198 общественнай инник түмсүүлэр тэрээһиннэр үөскээтилэр холобура. Онно төһө эдэр чилиэттэр баалларый? Бааллар. Ыччаттар бааллар, ыччаттар бааллар. Оттон холобур бу Биир холобура бу Москваҕа баран кэлбиппит, куорат администрацията өйөөн онно форум активных граждан России кыттаммыт дьэ холобура онно дьэ уот ылан онтон зэрээттэнэн кэлэн элбэх анаа киирдэ идея киирэн туохта вообще ити ити өттүгэр баран көрү хайаан да көрүөххэ наада итирдик бүтүн Россия таһымыгар хайдахтаах курдук хамсааһын бара турарын холобура биһи көрөммүт улаханнык астанан кэлбиппит. Хайдах бара турар эбит Россия хамсааһын? Отолох улахан туох баар хайысха барыта олох харахтара умайа сылдьар арааһыны били идеялары, саҥа идеялары олоххо киллэрии өттүгэр олох үлэ бара турар холобура. Олохон ыллыгыт үөрэннигит диye. Ото биһиэхэ буола общественная палатаҕа Россия киинигэр то республика киинигэр биһигити эн эдэр иччат диигин. Биһиэхэ эдэр иччат элбэх 66 киһиттэн ча отучча бырыһана 35 саастарыгар диэри. Оннотон билигин биһиги төттүн ылан көрөр буоллахха туох молодежное крыло диэннээхпит. Онно эдэр иччаттары түмэммит, үлэлэтэ сылдьабыт. Уонна оҕолорго анаан эмиэ хайысха тэриннибит. Онон буоллаҕына инники өттүгэр бу бүккэ диэри общественнай өйдөөх ханаалаах ыччат иитиллэн таххыртыгар эмиэ биир үлэбит хайысхата буолар. Уонна кылгастык бүгүҥҥү күҥҥэ анаан ити мунньахтар игин диэн этэн аастын туох тэрээһиннэрэ буолалларын сырдат. Бүгүн ол Дьокуускай куоракка ол туох баар общественнай тэрилтэлэр, общественнай түмсүүлэр мустаммыт диэн онно лучшие из лучших диэбит курдук бэлиэтээн бэйэбитин кытта көрсөн кэпсэтэн куорат администрациятын кытта улахан тэрээһин буолбата. Уонна эдэр ыччат министерствота бүгүн эмиэ оннук тэрээһин ыытаар олорор. Онон республикаҕа саамай чулуу общественниктар улуустартан кытта ыҥыран эмиэ бэлиэтиэҕэ. Оттон биллэн турар, бүгүҥҥү күн общественниктарга, улуустарга үлэлии сылдьар общественниктарга сүрдээх бэлиэ күн. Онон бары улуустарга кинилэри чиэстээһин итинник тэриллэн ыытыах. Онон биһи сүрдээҕин махтанан туран эйигин кытта эҕэрдэлиибит бүгүҥҥү күнүнэн уонна эһи бэйэҕит общественнай үлэҕитигэр кыттаргытыгар баҕарабыт. Махтал эһиэхэ бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибит уонна кытаатын үлэлээн хамсаан астык ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Биһиги хос эһээбит Мартынов Дмитрий Павлович Ленинградтааҕы Хотугу норуоттар институттарыгар үөрэммитэ. Алдаҥҥа, Томмотко кэлэн охотобедынан үлэлээбитэ. 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. Фроҥҥа 14 тимир суол биригээдэтигэр сулууспалаабыта. Сталинград оборонатын иһин фашистскай Германияны кыайыы иһин медаллардаах, ефрейтор званиелаах 1945 сыллаахха балаҕан ыйыгар дойдутугар төннүбүтэ. Дойдутугар оҕо довериенан үлэлээбитэ, Горнайга аан бастаан Иркутск уобаластаан андаатары саарбаны аҕалан олохпут үтүөлээх. Олох эдэригэр 47 сааһыгар эһээбит Кирилл Дмитриевич аҕыс сааһыгар олохтон барбыта. Майский праздник, День Победы отмечает вся страна. Надевают наши деды боевые ордена. Их с утра зовет дорога на торжественных парад. Мир и дружба всем нужны, мир важнее всего на свете. На земле, где нет войны, ночью спят спокойно дети. Что такое День Победы? Это праздничный парад. Едут танки и ракеты, марширует строй солдат. Что такое День Победы? Это праздничный салют. Фей, фейерверк взлетает в небо, рассыпаясь там и тут. Что такое День Победы? Это песни за столом, это речи и беседы, это дедушкин альбом, это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит нет войны. Фотоснимок на стене, в доме память о войне. Димкин дед на этом фото, с автоматом возле дота. Перевязана рука, улыбается слегка. Здесь всего на 10 лет старше Димки, Димкин дед. Биһиги хос эһэбит Дмитрий Павлович хорсун сэрииһит этэ. Кинини биһиги киэн туттабыт, кини аатынан сүгүрүйэбит. Мы любим, уважаем и помним нашего прадедушку Дмитрия Павловича Мартынова. Сүгүрүйэбит эн ааккар күндү киһибит. Михаил Михайлович Стрекаловскай 1904 сыллаахха балаҕан ыйын бэһис күнүгэр Наревскай плацдармы ылыыга уһулуччу хорсун быһыытын иһин Сэбиэскэй Союз Дьоруойун үрдүк аатыгар түһэриллибитэ. 1914 сыллаахха олунньу төрдүс күнүгэр Бастакы Өспөх нэһилиэгэр Уус Алдан улууһугар төрөөбүтэ. Армияҕа 1942 сыл ахсынньытыгар Чурапчы оройуонун военкоматынан ыҥырыллыбыта. Бастакы Белоруссия фронун 65 армиятын, 69 стрелковай дивизиятын 125 стрелковай полкатыгар сэриилэспитэ. Сэрии толоонуттан этэҥҥэ эргиллэн кэлэн, 1946-46 сыллардаахха Уус Алдан оройуонун үбүн салаатыгар бухгалтерынан, инспекторынан, 1949 биэһинү сыллардаахха оройуон сберкассатыгар сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. 1959 сылтан 65 сылга диэри бастаан колхоз, онтон сопхуос Өнөрдөөҕү отделениетыгар партийнай тэрилтэ секретаринэн талыллыбыта. 1965-66 сылларга Өнөр олохтоох сэбиэтин исполкомун бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Кэргэнинээн Александра Михайловналыын тоҕус оҕону төрөтөн, иитэн, үөрэттэрэн атахтарыгар туруорбуттара. Онтон Михаил Михайлович Стрекаловскай бу орто дойдуттан барбытын кэннэ 1996 сыллаахха кулун тутар сүрбэ сэттис күнүгэр Российскай Федерация бэрэсидьиэнэ Борис Ельцин уурааҕынан 1941-45 сыллардаахха Аҕа дойду Улуу сэриитигэр немецкэй фашистскай талабырдьыттары утары охсуһууга эр санаатын, дьоруойдуу быһыытын көрдөрбүтүн иһин Российскай Федерация Дьоруойун аата иҥэриллибитэ. Аҕа дойду улуу сэриитигэр халлааттар, тылгы үлэлии сылдьар биир дойдулаахтарбыт санааларын, сүргэлэрин көтөҕөр ырыалар күн кэриэтэ күндү буолаллара. Бүгүн биһиги «Дороги» диэн ырыа историятын кытта билсэбит. «Дороги» ырыаны поэт Лев Ашанин уонна композитор Анатолий Новиков НКВД ансаамбылын сакааһынан 1945 сыллаахха суруйбуттара. Ол кэмҥэ Сергей Юткевич режиссердаах ансаамбыл «Союзка» саамай аатыра сылдьар кэмэ этэ. Ол курдук үгүстүк киин куорат былаһааккаларыгар театрализованнай дьүһүйүүлэри биир сюжеттаан көрдөрөллөрө. Ааптардар биир санаанан ааспыт уорааннаах сэрии ынырык дьылларын саныы-саныы күүстээх үлэ күүһүгэр түһэллэр. Бастакы түөрт строка холкутук тахсар, оттон салгыы үлэ уустугуран барар. Лев Ашанин ахтыыларыгар «Твой дружок в бурьяне» диэн этии салгыытын өр булбакка сылдьыбытын кэпсиирэ ону туоһулуур. Аҕыйаҕа суох кэм ааспытын кэннэ «Не живой лежит» диэн тылларынан ситэрэр. Пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Сотору буолаат айымньыларын бигэргэтэ режиссерга иһитиннэрэллэр. Режиссер тута ылынар уонна бырагырааматыгар «Подстук колес» диэн ааттаан киллэрэр. Биир үтүө күн ааптардары саҥа туруоруу сүрэхтэниитигэр ыҥыраллар. Иһийиигэ ылларан олорор толору саала иннигэр суруллубут ырыа дьиэрэйэр, эрээри ааптардары да, көрөөччүлэри да таарыйбат. Оннооҕор поэт уонна композитор «Бу чахчы биһиги ырыабыт дуо?» диэн санааҕа ылларан олороллор. Онно Лев Ашаниҥҥа толкуй киирэр. Ырыа ситэтэ суох эбит, ылан ситэрэн-хоторон салгыы суруйан биэрэр тоҕоостоох. Биир ый кэриҥэ үрүҥүн-харатын быһаараллар, эбэн-сабан биэрэллэр. Аата үс төгүл уларыйан, бүтэһигэр «Дороги» диэн буолар. Аан бастакытын бу ырыаны НКВД ансаамбылын чаҕылхай солиһа Иван Шмелев толорбута. Кини кэнниттэн ырыаны үгүс артыыстар, ансаамбыллар хас да сыллар тухары уостан түһэрбэккэ ыллыыллара, билигин да ыллыы сылдьаллар. Күндү көрөөччүлэрбит, Кыым норуот хаһыатыгар чэпчэтиилээх хурутуу туһунан бу түһэ сарда биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ Кыым хаһыат шеф-редактора Альберт Капрынов ыалдьыттар. Үтүө сардан. Үтүө сарданан Дьулус, үтүө сарданан Саха олохтоохторо. Наһаа үчүгэй, бу маннык киһи хаһыаты ыһыттыын мардыын дии олох сонуннары туох баар араас хайысхатынан киһи ааҕар төрдүн балаһа тухары билигин оттон бэчээттэн хака дьонун үөрдэҕит көтүтэҕит ардыгар соһутаҕыт хомоппоккут дии хомоппоккут үөрдэҕит эрэ дии саныыбын хомоппотун ибиттин оттон эрэнэ үлэлии хамсалардахпыт дьэтте аха наһаа үчүгэй сурутууга киирэр буоллахха дьэ чэпчэтиилээх курутуу ханнык түгэнигэр киһи ардыгар буккуллар иннэ сылынан дуу ылаҥарынан кварталынан Туох диэн хаһыакка хаһан даҕаны биир сылын толору уруппаккын э хаһыакка буоллаҕына хылаҥарынан урутаҕын полугодие диэн. Тохсунньуттан хаҥалаан бу от ыйыгар кэлэр хаһыаты урутаҕын уонна от ыйыттан хаҥалаан бу ахсынньыга сыл бүтүөр диэри урутар хаһыаты урутаҕын. Билигин буллаана сыл икки саҥаарыгар урутуу хаҕаланна. Ол аата эн билигин суруттаххына хаһыаты от ыйын бастакы күнүттэн от ыйыгар бастакы чэппиэриттэн туппутунан баран онно сыл бүтүөр диэри нэдиэлэ аайы бу хаһыат эйиэхэ кэлдэ кэл буолар. Кэлдэ кэл диэн буолду. Эн хурутаҥҥын бэйэм баҕаран хаччы төлөөҥҥүн хурутан ыллаҕын буллаҕа диэ. Онуну нуомаһа аҥаары. Ох буола турарын көрөр-истээри. Үгэс курдук оттон муус устартан чэпчэтиилээх урутуубут саҕаланар. Бу бүгүҥҥэттэн бу муус устар иккис күнүттэн хаҕалаан дьэ хаҕаланна. 10 күн устата барыахтаах, 12 чыыһылаҕа диэри. Онон почта бараһалааларыгар ханна баҕарар тиийэн оттон нэһилиэккитигэр дэриэбинэҕэ улуус киинигэр буоллун, куоракка почтамнарга буоллун урутуоххутун сөп. Ону таһынан оттон Нүөмэринэн. Мобильнай ити мобильный неме хурутабыт холу. Тахсан турар нүөмэр көрөҕөт дии. Көстөн турар. Экраҥҥа көстөр нүөмэргеттэн эрийиэххэ эрэ кэрэх. Онно иэҕэс баак уоластаах кыыс олорор, үчүгэй баак кини хайдах хурутаргытын, хаччаны хайдах ыытаргытын, онтон квитанцияны хайдах ыларгытын чэбүүс бүтүннүү барытын холкутук олорон быһааран биэрэр. Ол иһиттэн эрийиэххитин эрэ наада холобур. Оччоҕуна атын киһи хурутар диэ көннөрү. Аһаатын хаһыппытыгар киирэр буллахха биллэн турар сүрдээх эһиги элбэх халыҥ хамаандата үлэлии турар дии. Үлэлии турар тираж аччыыр, аҕыйыыр. Элбиир аҕыйыыр. Тиражпыт буоллаҕына тулуктаан турар. Билин 13 тыһыынчаттан тахса диэммитчэ. Интэн мына холуо хурутааччыта уонча тыһыынча курдук буоллаҕына үс тыһыынча кэриҥэ хаһыат тугунан тарҕанар. Биирдиилээн туманнык атыыланар буоллаҕа. Киоскаларга тахсан. Хаама элбэх хаһыат Дьокуускай куоракка атыланар икки тыһыынча кэриҥэ, тыһыынчаҕа сүүстэн тахса. Уоннааҕыта те биирдилээн кимнээх эрэ маҕаһыыннар ылаллар, улуустар илдьэ бараллар, ити курдук оттон барыта тарҕанар. Уонна тимаарын хурутууга биири умнан кэбиһэн эппэтэх. Почтаҕа тиийэн урутаҕыт, мобильнайынан урутаҕыт уонна хаһыат аныгыскы нүөмэригэр QR-код тахсыаҕа. QR-кодунан холобур таҕайан бистин даҕаны киһи бэйэтэ кимиэхэ да эрийбэккэ дьиэтигэр олорон эмиэ суруттарыан сөп. Ити оттон баҕар хаастаах күнү хатаабат буолуон сөп. Онон холобур оҕолор сиэннэр таахыны кинилэргэ хурутан биэрэллэр буоллаҕа дии. Онно маннык туох баар. Сорох нэһилиэккэ кэлиҥҥи сылларга почта отделениелар хабыллан хаалбыттара. Кыра нэһилиэк буолуон сөп, баҕар улахан нэһилиэк буолуон сөп. Оннукка буоллаҕына дьон улуус киинигэр киирэн эбэтэр хурдуохтарын сөп, эбэтэр кэккэлэһэ нэһилиэккэ дуу. Ону буллаҕына баһылыктар бу хабыллыы почталаах нэһилиэктэр баһылыктара улуус кинигэр иһин нэдиэлэ аайы холобур планерка киирэллэр, мунньахха киирэллэр, онно киирэ сылдьан холобурлан таһаара практикалара бар. Кинилэр оттон ити үлэлэрин биирэ эбээһинэһэ буолу дии саныыбын. Бу информацияны туһалаах социальнай информацияны бу нэһилиэнньэҕэ тиэрдэр. Онон итиннэ кинилэр аҕаларга тиийэргэ көмө буолуохтаахтар. Ол оттон ол биир нэһилиэккэ иһиммир ким даҕаны ол тыһыынчанан сүүһүнэн элбэх хаһыаты уруппат, оттон киһи хонноҕунан ныаркыбынан баран почтаҕа сылдьар элбэх бириэмэни ыраны ыралбаны эрэйбэт дьыала буоллаҕа диэбитэ. Оннук. Кыым, Байдам, Күрүлгэн дии, кыым үһү биирдэ диэн эмиэ холбура туох баар. Үһү биирдэ эмиэ хуртуохха сөп. Ити Күрүлгэннээх Байдам диэн журналлар биирдэрэ оттон туох ис хоһоонноох литература ис хоһоонноох биирэ буллаҕына урбаанньыттарга уонна бу тыа иһигэр олорон чэ киһи эбии хайдах эбии дохуоттаныан сөбүй диэн тыа иһирин передовой уопутун тарҕатар сурунаал эптэ ону ааҕан баран эн этэргэ сытыйа байыаххын сөп отон эбэтэр бэйэҥ дьоҕус дохуоттаах буолуоххун сөп итинник сурунааллар онтон күлгэни литератураны сэҥээрэр киһи 100% бары билэллэр диэн мин олох туохтайын харбахтаабаппын. Кини хаачыстыбатын, кини таһымын туһунан киһи этэ да барбат, олох үрдүк хаачыстыбалаахтык оҥоһуллан тахсар. Бу уонна республика араас муннугуттан айар куттаах дьоннор, биллэр хуруйааччыларбыт, журналистарбыт, хуруйуулара, уус-уран айымньылара барыта ырытыылар, бүүс бүтүннүү барыта бэчээттэнэн холобур тахса тураллар. Онон хыналара холобур хынатын тэбин дуох. Эт. Тыһынча эттем өөх кыым. Кыым бэйэтэ бу. Хыл аҥарын быһа тохтообокко нэдиэлэ айыаха кэлэр хаһыат тыһынча эттем өөх. Билин кэмҥэ бу хыл аҥарыгар киһи элбэх сумма диэбэт. Бэлитээн такка туоха өйдүүгүт ти бу олунньуга кыым биир нүмер тахсыбатаҕа дии. Аа, ону тоҕо тахсыбатай диэн аймалҕан хаһыппыт хоох. Ону Итиннэ буоллаҕына оттон бу Юрий Гагарин аатын типография халаттан сыанаҕа өйдөспөт түгэн тахсыбыта. Ол да кинилэр үрдэппиттэр һин олор. Билин туох барыта ыарыы турар буоллаҕа дии. Бензинин ыары, кумааҕын ыары биһими ыаратабыт диэбиттэр гынан баран аһары күүскэ манна кэмискэ үрдээбитэ. Ону кытта биһи тэрилтэбит сөбүлэспэтэҕэ, ол түгэр өйдөспөт түгэн тахсыбыта, дугутук эттэххэ, онтон дьэ кэмниэ кэнээс биир тылга кэлэн биир тугу булан холобур сыана үрдээбэккэ оннунан хаалла. Онон былырыыҥҥыттан аҕалаан бу сыанабыт үрдээбэккэ турар. Маладьыастар. Үрдээбэтэ. Хайгыыбыт. Сөп. Ити наһаа үчүгэй буоллаҕа. Кыым бэйэтэ тыһыынча сэттэ мөһөх диэн холобур. Байдам буоллаҕына тыһыынчаны кыайбат 9 мөһөхтөн тахса. Күрүлгэнэн 8 мөһөхтөн тахса. Оттон үһү биирдэ урутар буоллаха дьэ ол 3 тыһыынча 3 мөһөх курдук дьэ сумма буолан тахсар. Онон этэргэ ылы билигин тахса турар дии типографияҕыт төһөтө үрдэппитин иһин Эттин дии. Үрдэппэтэ. Үрдэппэтэҕэ. Өйдөспөт түгэн тахсыбытын быһаараңҥыт. Ону маннык маннык дьээбэлээҕэ. Хаһыаты төһөнөн аҕыйах ахсаанын таһаараҕын да ончунан сыаната үрдүк буолар. Онон буллаҕына төһөнөн элбэх киһи урутар да сыаната өссө чэпчэхтээх диэн Онон элбэх пай киһи уруттаҕын сыана холобур эмиэ чэпчиэн сөп диибин. Этээччигит дии, холобура, ардыгар дьон киһи тоҕо хаһыаты уруйбатый, тоойдоххуна үчүгэйдик тиэрдэн биэрбэттэр. Почталар бile оччотоһуохтук үлэлииллэр, билэр аахыйан улуустарга диэн да хаһыат сибиэһэйдии аахпаттар. Ити билигин төһө баһаарылынай баар да кылгастык? Оо, ити баар бөҕө буллаҕа дии. Ити баар, ол гынан баран Атахтыыра буолуо. Онно хойбот амантан. Бу манна бастакы уонна иккис страницаҕа баар бу нэдиэлэтээҕи хононнор сойуохтарын сөп, ол гынан баран имэҥ хойууду, абааһы сойууду, тыа иһини сойууду диибит. Үйэ тухары бара турар кыһалҕа булла. Оннук ээ. Бара турар тиэмэ. Онон хаһан даҕаны ити хойон хаалбат урутун. Эйиэхэ махтал, ситиһиилээх астык күнү баҕарабыт. Угуйук Саха телевизорыгар арахсыман. Тымныы уҕарыйар, сүрэх сылаанньыйар алгыстаах күннэр үүннэхтэрэ буолуохтан күндү көрөөччүлэр бит үтүө сардынан баргытын уруйдубут айхаллыыбыт саҥа күн биэриигэ саха телевидениетыгар ситиһиилээх астык күнү хас биирдии көрөөччүбүтүгэр баҕарабыт. Нэдиэлэбит көрөх бэтэрээт түгэр аадьо түмүктэниэҕин баҕарар, онон тэргалы үлэ үөрэх табыллыннын диэн биһиги этэбит уонна баҕарабыт. Нэдиэлэ күнэ сэрэдэ муус устар иккис күнэ бүгүн Саха сиригэр гражданский активист күнэ бэлиэтэнэр. Биһиги көхтөөх биир дойдулаахтарбытыгар истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эһиги баар буолуҥҥут биһиги олохпут үтүө өттүгэр хамсыыр сайдар. Онон маладьыастар диэн хайҕыыбыт бу үтүө сарда. Ото дьэ муус устар ый уонна халлааммыт хаардыыр, холобура үгүс дьоннор күһүн курдук астык хаар түһэрин социальнай ситимнэргэ элбэхтэ түһэрэн устан ыыппыттара таһаарбыттара. Онон суолга халтараан сэрэхтээх буолуҥ диэн этэбит. Онтон температура хаһый улуустарынан уонна киин куораппытыгар онно халга эһиэхинэн кэпсиибит. Саха сиригэр Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 7-9 күнүһүн 1 градуска диэри сылыйыы. Илин эҥэр 4-6 күнүһүн 1 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 5-11 күнүһүн 3 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга 2-10 күнүһүн 3 градуска диэри сылыйыы, Өлүөнэ алын тардыытынан 6-8 күнүһүн 3-4 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 2 градус тымныы уонна 1 градус сылаас этэ күнүһүн 2-5 градус сылаас буолуоҕа. Халыман диир улуустарга 15 сүрбэ 2 күнүһүн 5-13, Дьааҥыга 15 сүрбэ күнүһүн 4-9 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 16 сүрбэ 6, күнүһүн 12-18 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар Сарсыарда 6 чааска 7 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 0 уонна саамай ылыйбыта 2 кыраадыска диэри буолуоҕа. Халыҥнык таҥнабыт күн доҕоттор сааскы алгын албын диэн этэллэр. Тумуулаамаҥ, ыалдьымаҥ, доруобай, чөл туруктаах буолуҥ. Онтон тумуу бикитэ кыратык баар буолаарынаҕына сылаас ууну ыймахтаан диэн бу үтүө сырда кыратык сүбэлиибин эһиэхэ мин. Уонна билигин Саха сирэ информационнай биэриини болҕойуҥ сарсыардааҥҥы таһаарыытын. Эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии студия Алексей Борисов үлэлиибин үтүө хасадынан. Бу ыйыттан нуучча тылын билбэт миграннар оҕолорун оскуолаҕа бобор туһунан сокуон олоххо киирдэ. Саҥа сокуоҥҥа этиллэринэн миграннар оҕолорун оскуолаҕа киллэрэллэригэр Россия сиригэр сылдьаллара сокуоннайын туоһулуур докумуону көрдөрүөхтээхтэр уонна оҕо нуучча тылын билиитигэр анал тургутугу ааһыахтаах. Маныаха оҕо алын, сүрүн орто оскуола үөрэҕин барагырааматын баһылыырга ирдэнэн нуучча тылын таһымыттан намыһах көрдөрүүлээх буоллаҕына, оскуолаҕа ылыллыбат. Анал тургутук тутулун үөрэх министиэристибэтэ бигэргэтиэҕэ, Рособрнадзорга иһитиннэрбиттэринэн, маннык тургутук хас кылаас ахсын тус-туһунан буолуоҕа. Холобура, маҥнайгы кылааска киирээччи нууччалыы саҥатын, истэн өйдүүрүн, грамматика уонна лексика сүрүн өйдөбүллэрин билэрин тургутуохтара. Инники Госдума бэрэссэдээтэлэ Вячеслав Володин ааспыт үөрэх дьылыгар Россия 18 мөлүйүөн үөрэнээччититтэн 200 тыһыынчаттан тахсата миграннар оҕолоро буолалларын, кинилэр нуучча тылынан үөрэнэллэригэр кэккэ уустуктары үөскүүллэрин бэлиэтээбитэ. Муус уста төрдүс күнүгэр Гавриил Чиряев төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Ол курдук Дьокуускайга Гавриил Чиряев пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уруохтара, 1995 сыллаахха Удачный рудника булуллубут алмааска кини аатын иҥэриэхтэрэ, Россия моя история түмэлгэ быыстапка арыллыы, опера уонна балет судаарыстыбаннай театрыгар уопсастыбаннас үөрүүлээх мунньаҕа буолуоҕа. Муус устар үһүс күнүгэр Гаврил Чиряев туһунан кинигэ уонна документальнай киинэ сүрэхтэниэ, итиэннэ улуустарынан ыччат десаннара бэс ыйын 20-21 күннэригэр Бүлүүгэ үбүлүөйдээх ыһыах ыытыллыа. Үбүлүөйдээх сылы балаҕан ыйын 27 күнүгэр Диалог на равных тэрээһин түмүктүөҕэ. Саха сиригэр оҕо сынньанан лааҕырдара оҕолору көрсөргө бэлэмнэр. Ол курдук өрөспүүбүлүкэҕэ 500 араас хайысхалаах оҕо сынньанан лааҕырдара үлэлиэхтэрэ. Барыта 50 000 оҕо хабыллыа. Маны тэҥэ Россия сынньалаҥ лааҕырдарын үөрэх хаамыытын таарыйар саҥа сокуон күүһүгэр киирдэ. Ол курдук үөрэҕирии министерствота биир кэлим уһуйуу бырагырааматын бигэргэттэ. Бу программа оҕо духовнай үгэс буолбут сыаннастарын бөҕөргөтүүгэ, Россия устуоруйатын үөрэтиигэ, спордунан дьарыктаныыга, чинчийиигэ, интэриэһи үөскүтүүгэ туһуланар. Саха сирин судаарыстыбаннай сыырката Марфа Колесова Расторгуева төрөөбүтэ 75 сылыгар анаан кини сырдык кэриэһигэр декада биллэрдэ. Бу чэрчитинэн муус устар үһүс күнүттэн саҕалаан сыыркаҕа хас даҕаны улахан тэрээһин былааннанар. Марфа Петровна төрүт искусствоны Россия уонна тас дойду таһымыгар көрдөрөн Саха сирин бастакы тэтийбит сыырка артыыһынан биллэр. Ол курдук декада программатын кини аатын үйэтитэн Саха сыыркатын историятыгар киирбит бастыҥ нүөмэрдэрдээх улахан ахтыы кэнсиэри көрдөрүөхтэрэ. Маны тэҥэ 22 төгүлүн бүтэн өрөспүүбүлүкэтээҕи Мамонтенок цирка бэстибээлин ыытыахтара, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыалдьыттыахтара. Муус үстэрис күнүгэр бу Марфа 75 сааһын толуохтаах этэ. Ол онно анааммыт киэһэни кини ахтыы киэһэтин ыытабыт. Ол Марфа бэйэтэ дьиинэн үрдээх ис дууһалаах, онно үрдээх хаһаҕас, простой народ киһитэ диэххэ сөп. Ол иһин бу киһи эбитэн эмиэ оннук үчүгэй баайдык сылаастык, олох манна дьиэҕэр кэлбитин курдук маннык атмосфералаах оҥоруохпутун баҕарабыт. Сонуннары түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Нолуоккун төлө, холкуту кутуй. Бу ый бүтүөр диэри хамсаабат байга-дуолга, массыынаҕа уонна да атын бас билиигэ сылдьар байга биһи хайыахтаахпытый? Саамай сөп декларация туттарыахтаахпыт ол туһунан сиһилии налог улууспат иһитиннэрэр. Тохсунньу маҥнайгы күнүттэн Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр декларационнай хампаанньа үлэтэ ыытылла турар. Бу үлэ чэрчитинэн Дьокуускай куорат олохтоохторугар «Мои документы» Аммосова 18 аадырыһыгар баар дьиэҕэ налоговай орган инспектордара консультационнай үлэни ыыта тураллар. Бу үлэ чэрчитинэн Дьокуускай куорат олохтоохторугар «Мои документы» офиска Аммосова 18 аадырыһыгар налоговай орган инспектордара кулун тутар Ыйтан муус устар ый бүтүөр дылы хас сэрэдэ аайы күнүс үс чаастан киэһэ биэс чааска дылы консультация, консультация үлэтин ыыта тураллар. Бу тэрээһиҥҥэ интэриэстээх дьон кэлэннэр консультация ылыахтарын сөп, 3 НДФЛ декларацияны толорорго көмөлөһүннэриэхтэрин сөп уонна да атын араас боппуруостарыгар эппиэт ылыахтарын сөп. Сынатыы эмэтэ ааспыт 2024 сылга үс сыл иһинэн бас билиигэ сылдьыбыт хамсаабат баайы-дуолу, сир учаастагын, транспоры, ол эбэтэр лотереяҕа сүүйэн, чугас аймах буолбатах дьонтон сыаналаах бэлэх ылбыт буоллахтарына, самозанятай да, урбаанньыт да буолбакка эрээри араас өҥөнү оҥорон дохуот киллэриммит буоллахтарына, бу сыл муус устар 30 күнүгэр диэри 3 НДФЛ формалаах декларацияны тутарыахтаахтар. Онно ааҕыллыбыт налогтарын от ыйын 15 күнүгэр диэри төлүөхтээхтэр. Онно сынаты бүтэһигэр этиэм этэ, Сахабыт сирин олохтоохторун барыгытын декларацияларбытын хойутаппакка бириэмэтигэр туттарарбытыгар, онно ааҕыллыбыт налогтары төлүүрбүтүгэр. Күндү көрөөччүлэрбит, илдьит баарын ааҕабыт. Зинаида Степановна бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн ититик синигэ эҕэрдэлиибит баҕарабыт кытаанах доруобуйаны уһун дьоллоох олоҕу эҕэрдэни кытта кыргыттарын, күтүөттэрин, сиэннэрин эйигин эҕэрдэлииллэр. Биһиги биир идэлээхтэрбит республика араас улуустарыгар тиийэн нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын кытта билсэллэр уонна холлоро туох эмэ кыһалҕа баар буоллаҕынан туоһулаһабыт, талааннаах дьону сырдатабыт, устабыт. Ото биһиги биир идэлээхпит Айина Егорова Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаатылама нэһилиэгэр командировкаҕа тиийэ сырытта. Ол нэһилиэк олоҕун дьаһын туһунан билигин көрүөххэ иэҥ болҕойуҥ. Биир үтүө күн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар иккис Тыыллыма нэһилиэгэр Хаатылма бөһүөлэгэр устар бөлөхпүтүн кытта айаннаан тиийдибит. Бөһүөлэкпит Майаттан 34 килэмиэтир соҕуруу диэки сытар. 100 иһинэн нэһилиэнньэлээх, кэрэ айылҕалаах чөкө сир буолан биэрдэ. Бастатан туран, аҕа баһылыгы Айсен Русланович Спирдоновы кытта илэ-хоро кэпсэттибит, нэһилиэк тугунан тыынан олорорун туоһуластыбыт. Былырыын 2024 сылга бу хаарбах дьиэттэн көһүү программанан бу улахан үчүгэй баҕайы аҕыс квартиралаах дьиэ киирдэ. Аҕыс ыал былырыын атырдьах ыйын 30 күнүгэр үөрүүлээхтик күлүүстэрин туппуттара. 2023 сыллаахха ПФМИ программатынан бу кырачаан балаҕан туппуппут нэһилиэнньэбитигэр диэн. Онто бу нэһилиэк туһунан кэпсээтэхпинэ нэһилиэкпит төһө кырачаан да буоллар син бары туох түмсүүлээх баайалар наһаа үчүгэй дьон бэйэлэрин поддержкалаһаллар. Чахчы тутуу сайдыы төрдө, олох сиэркилэтэ. Оттон нэһилиэнньэ бары кэриэтэ дьиэтигэр киин ититэр ситим киирэн турар. Онон ханнык да тымныылар кутталы үөскэппэттэр. Сайынын хас биирдии ыал тиэргэнигэр уу ситимэ кэлэн оҕуруоту өлгөмнүк олордоллор эбит. Этэҥҥэ тымныы кыһыммытын туорааммыт күөх окко үктэнэрбит чугаһаата. Үлэ кэминэн үчүгэй, төрдүө буолан үлэлиибит. Биирдии уһукка турабыт, суткаҕа соҕотох киһи. Бу саас күһүн халлаан халааһар иккилии уһукканан үлэлиибит. Робот оһохтор алта үстаахтар. Бэйэтэ шнектаах ону эрийэн таһааран күлүн иин барытын бэйэтэ таһаарар. Биһи ону таһааран тоҕобут. Бу дэриэбинэбитигэр 98 бырыһыан бары ормоҥҥо холбонон олороллор. Сылаас тымныы уулара водопровод иһин барыта баар. Оттон салгыы аҕа баһылык сирдээһининэн оскуола-саадка тиийдибит. Уһуйааҥҥа икки кырачаан тойторуйан-тооторуйан сүүрэкэлии сылдьаллар, иккиэ бэйэлэрэ олус эйэлээхтэр, иллээхтэр. Талбыт оонньуурдара, кинигэлэрэ үгүс. Оскуолабыт түөрт кылаастаах, онон оҕолор алын кылааһы бүтэрдилэр эрэ киин сиргэ үөрэнэ киирэллэр эбит. Үһүс, төрдүс кылаастарга салайаһыдьыбын. Үһүс кылаастарга миэхэ биир оҕо баар, икки оҕо төрдүс кылаастарбар баар. Биһиги төһө да аҕыйахпытын иһин, биһиги иллээх биир дьиэ кэргэн ыал курдуктарбыт. Мин бэйэм Хаатылмаҕа төрөөбүтүм, бу же оскуолаҕа үөрэммитим, бу же детсадка сылдьыбытым. Уонна кэлэммин наһаа үчүгэйдик дойдум сайдарын туһугар кэлэн үлэлии сылдьабын. Ити курдук төһө да үөрэнээччи аҕыйах буоллар, учууталлар оҕолору билии киэҥ эйгэтигэр угуйа, сирдии сылдьаллар. Төһө да спортивнай залбыт суоҕун иһин биһи оҕолорбут республикаҕа Манчаары оонньууларыгар, Всероссийскай международнай мас тардыһыыларыгар чемпионнар. Мин махтаныам этэ бу биһиги кыра нэһилиэкпитигэр оскуола-саад үлэлии турарыгар улууспут баһылыгар Тихонов Дмитрий Ивановичка, улууспут үөрэҕириитин начальнигар Толстяков Гаврил Николаевичка уонна үлэлээн ааспыт директордарга Анастасия Афанасьевнаҕа, Валентина Николаевнаҕа. Нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар кэскиллээх кэрдиис кэм үүнэн, дьон-сэргэ элбээн, кэрэ айылҕалаах Хаатылыма сиригэр-уотугар алаһа дьиэ тэринэн, оҕо-уруу төрөтөн, нэһилиэк бөҕө-таҕа сарсыҥҥылаах буолуо диэн эрэнэбит. Айна Егорова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Мэҥэ Хаҥалас. Мас тардыһыгар Россия чемпионатын ким көрбүтэй күнү көрөөччүлэр би танааларгы туох тиһаныгытый биһиги WhatsApp нөмеригэр суруйун ыалдьыты биһиги күүтэбит онуттан ыйытыылаах буллаххытына биэриэхпит Геннадий Васильев ыалдьытыга бүгүн биһиги биэрибитигэр арахсымаҥ. Күнү көрөөччүлэрбит оҥоһуу өйү эһиги көрбүт буолуохтааххыт. Кини сонуннары, сүбэлэри эһиэхэ кэпсиир. Бу үтүө сарда оҥоһуу ыйытааччыта Любовь туу кэпсиирин болҕойуҥ. Дорооболоруҥ! Мин аатым Любовь. Оҥоһуу өй ыытааччыта буолабын. Бүгүҥҥү сонуммун болҕойуҥ Дьокуускайга Сайсары күөл хомуһун ыраастаан эрэллэр. Аахсыйаны Саха Өрөспүүбүлүкэтин экология, айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ киин куорат уокуруктааҕы дьаһалтатын кытта тэрийдилэр. Тэрээһини аан дойдутааҕы уу ресурсаларын күнүгэр анаатылар. Сайсары күөл кытылын тупсаран оҥоруу Дьокуускай сайдыытын маастарабылааныгар киирэр. Ытык Сайсары күөл Россия Федерациятын норуоттарын култууратын уонна устуоруйатын пааматынньыктарын биир кэлим судаарыстыбаннай эрэйиэстиригэр эрэгийиэн таһымнаах култуура нэһилиэстибэтин быһыытынан киллэриллибитэ. Манан мин иһитиннэриим түмүктэнэр. Көрөөччүлэргэ астык күнү баҕарабын. Биһиги биэрибитин кытта бииргэ буолуом. Көрсүөххэ диэри. Бу тэллэй миэхэ олорбута номнуо үһүс сыла. Буккуйдубут, суорат буолан хаалар. Күүгэнэ көстөр дии. Урукку суорат амтана диэх маарам мен. Сайылыкпын ханаатым, сайыны ханаатым. Биир үттэн Бу элбэх даҕаны астаххар эбит Витамины группы Б элбэх буоллаҕына ньиэрбэ витаминэ. Сымнаҕас буолабыт. Ис органмыт бүтүннүү сымныыр. Эмиэ сымнаҕас буолабыт. Сымнаҕас буолабыт. Барыта кыраттан саҕаланар дии. Күн сиригэр орто дойдуга кэллибит да бастакы аспыттыгый? Ийэ үүтэ. Онтон быстыа уктах буолла. Аннык ол иһин холодильникка суорат бар буола аснаана таһо. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри. Күндэлэй биэриини көрүҥ, төрүт ас туһатын туһунан билиҥ, онтон этээччилэр диэн нууччалыы өс хоһооно баар. Туга аһыыгын, ол эйиэхэ көстөр диэн. Онон этэргэ аспытын көрүнэбит, сөпкө аһыыбыт, чөл олоҕу тутуһабыт. Онто биллэн турар, доруобай буолун диэн этэбит биһиги. Онтон дьэ бу спорду өрө тутар биһиги көрөөччүлэрбит ханнык баҕар күрэхтэһии буолла даҕаны күөх экран иннигэр түмсэллэр. Кыллар хатанар былаана спортивнай комплекс трибуналарыгар тиийэн көрөн, бэйэбит уолаттарбытыгар күүстээҕин ыалдьаллар. Бу үтүө сарда биһиги мас тардыһыгар Россия чемпионатын туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Баһылай Манчаары Баһылай аатынан спорт национальнай көрүҥнэрин киинин директора Геннадий Васильев үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Геннадий Анатольевич, дьэ, мас тардыһыгар Россия чемпионата хайдах аастай түмүктэри көрөстөптүгэр сүгүл санатыахха. Түтү асадынан ааспыт нэдиэлэ өрөбүллэригэр биһиги хахабыт сиригиттэн хаалаан Россия таһымыгар тиийэ олус элбэх күрэхтэһии тылынна да онтон кыратык быһа этэн буоллахха ааспыт өрөбүллэргэ биһиги бу Манчаарыга сүүмэрдиир хапсаайга республика чемпионата ыытылынна. Ону таһынан биһиги Манчаары оонньуута буолара 100 хонугун бэлиэтээтибит. Манна олата бу биһиги Ойуунускай болуоссатыгар Саха театрыгар эмиэ улахан тэрээһин ытылынна, 100 хонуктаах тэрээһин. Ол эбэтэр билигин 100 хонук иһигэр биһиги туох баар тэрээһиннэрбитин, сүүмэрдиир тэрээһиннэрбитин уонна тэрийэр тэрээһиммитин тэтимирдэн биэриэхтээхпит. Уонна оттон биһиги бу ааспыт өрөбүллэр бүтүүлэригэр Хүбэ 9 30 күннэригэр Москва, Подмосковье, Люберцы куоратыгар Россия мас тардыыта чемпионата үрдүк таһымҥа ыытыллан түмүктэннэ. Манна тын былырыын бу Люберцы куоратыгар биһиги Роман Михайлович Дмитриев биһиги олимпийский чемпиоммут бу кэриэһигэр ыытыллар мас тардыһыы бүтүн Россиятааҕы турнирин тэрийэн ыыппыппыт. Уонна оттон быйылгы ыһылга манна чемпионат ыытыахтаахпытын биһиги онно биллэрбиппит. Бу Люберцы куората буолла биһиги бу Россиябыт эмиэ биир манна маспыт сайдыбыт куората буолар. Манна тамаһынан утумнаахтык оҕо сааттан саҕалаан улахан дьоҥҥо тиийэ дьарыктаналлар. Бу манна биһи биир хаамай эмиэ биир бастыҥ федерация үлэлии хамныһындер. Уонна таһылаай биһи били Россия чемпионаттарын көһөрө сылдьыммыт били куораттарынан регионнарын көһөрө сылдьыбыт. Ол көһөрүүбүт биһиги бу регионнарбыт ханна Россия чемпионат ытыллар, онно эмиэ баспыттар дыһыта эмиэ сайдар буллаҕа дии. Быйылгы чемпионакыттан уопсайа 105 регион, 160 мадьыны бу Россия таһыттан кэлэн кытынна. Онон булааттан бу манна бааллар үс бу аан дойдутааҕы үс били үтүөлээх маастардар бааллар. Ону таһынан били норуоттар икки тылынааҕы класстаах спорт маастардара уонна Россия чемпионаттара, онон разрядниктар кэлэннэр кыттыыны ыллылар. Уопсайыттан 14 ыйааһыҥҥа 14 ыйааһын түмүгүнэн онтон Саха сирин сборнайын туһунан дьон-сэргэ иһин биир ыйытар, туоһулаһар да. Онон буоллаҕына 14 ыйааһынтан 10 кыһыл көмүһэ Саха сирэ, уонна аата буоллаан бу Калужка да область буоллун, уонна бу Башкирия да бу регионуттан биһиги холобура атын регион мадьыналар эмиэ кыһыл көмүс мэдээллэри ылаттаатылар. Эн тус санааҕар ити хайдаҕый көрдөрүү? Көрдөрүү. Көрдөрүүнү ылан көрдөххүнэ урукку дьылларга биһиги Саха сирин мадьыналара кэрэ аҥардарга ордук хороҕор хомолтуу хомолтууну билээччилэр. Билиим буоллаҕа холобура түөрт ыйааһынтан аҥарын биэһин бырыһын ыллылар. Онон буоллаҕына көрдөрүү куһаҕана суох. Эр дьоҥҥо улааттан эмиэ улахан ыйааһыҥҥа 125 киилэҕэ ити Иван Галкин диэн Калваттан сылдьар мадьыны кыайда уонна оттон 125-тэн үөһэ бары билэр Саха сирин уонна аан дойду биир бастыҥ мадьыныта бу Фрол ким Калибабчу Виктор буолар. Бу тунустууну биһиги көрөбүт бу кэрэ куоларбыт күүстээхтик күрэхтэһэллэр. Ото бу күрэхтэһиини буолаатан мин түгэнинэн туһанаммын махтаныахпын баарыбын. Эһиги компания Саха көрдөрө иһитиннэрэр компания. Бу икки күннээх күрэхтэһиини барытын быһа биэриинэн бу Саха сирин дьонугар сэргэтэр көрдөрдө. Онон Саха сиригэр эрэ дьонугар буолбакка, бу быһа биэриини оттон Россия ол маһынан тардыһар мастарыытынан дьарыктанар регионнара, ону таһынан оттон биһиги ыытар бүгүн Казахстан буолун, Кыргызстан буолун, ити регионнар иһин биир Россия бастыҥ мадьыныларын иһин биир кэтээн көрөллөр. Бу холоро билин эмиэ бу агон киилэҕэ Егор Сивновоев эмиэ бастаата, син атастырыы кыайанда. Бу Егор Сивновоев эмиэ олоҕор бастакытын бу Россия чемпиона буолла. Бу Артур Жирков эмиэ 60 киилэҕэ бу бастаата. Видео көрүгү курдук онон буллаҕына биһиэхэ бу быйылгы састаабы ылан көрдөххүнэ били эдэр ыччаттар тахыылара баар. Онон буллаҕына били нууччалыттаххына сарсыҥҥы биһиги көлүөнэ ыччаттара били резервэ баарыттан киһи үөрэр. Тэрээһини хайдах ыыралыгын ити устугу көрөрбүтэ арый туох холуста киһи аҕыйах туо эбэтэр ити атын өттүттэн олоруллар. Холобура буллаҕына тэрээһиҥҥэ кыттааччы элбэх диэн сыллыыбыт. Көрөөччү буллаҕына күнү быһа киирэн көрбөттөр чуолкай. Арыллыытыгар дьон баары, онтон иһин биир киирэ таххан көрө сылдьаллар буолла. Онон буллаҕына билиҥҥи кэмҥэ дьон-сэргэ күрэхтэһиини тутан олорон быһа биэринэн көрөрүн быдан ордорор. Дии оннук эмасына айаннаан иһэн эбэтэр ханна эрэ дьиэҕэр асастыы аһыы көрбүтүн ордук бауллаа дии. Оттон төһө биле туохтары ыалдьааччылар ыһытаан-хаһытаан эбэтэр уот күстэ уоттаах күстээх устугаасты эбэтэр арый биле туох оҕусту. Атын ыалдьааччыга дьоҥҥо сэргэҕэ ыалдьар иһин биир бар. Биаҥардас холор бу Саха сиригэр ыалдьа кэлбит дьон сэргэлбэх да атын регионнартан эмиэ кэлэн бу бэйэлэрин баймахтарыга буоллун, табаарыстарыга буоллун кэлэн ыалдьааччы иһин биир олуһун иһин биир элбэхтэр. Ити Манчаары оонньууларыгар бэлэмнии күүстээхтик барар диэтин дии 100 хонугун манык төптөрү ааҕааһын хаҕаламмыта бэлиэрди. Тэтимнээх диэн ити туох өттүн холобура бэлиэтиэххин сөбүй ханнык тэрээһиннэри? Отон билигин сүнньүнэн биһиги бастан туран сүүмэрдии тэрээһини бүтүрүөхтээхпит. Бу ол эбэтэр оҕолорго, улахан дьоҥҥо бу сүрүннээн республика чемпионаттара билигин бу муус устар ортотугар дылы өтөр суол баарга дылы биһи өссө үс-түөрт билигин сүүмэрдии күрэхтэһиини ыытыахтаахпыт. Онтон сайыҥҥы өттүлэр хаалаллар. Сайыҥҥа буолла биһиэхэ бу сүүрүү буоллун да, атах оонньуута буоллун, оҕунан ытыы ити күрэхтэһииби хаалаллар. Сүүмэрдии түһүмэххэ. Онтон иккис өттө, иккис өттө буоллаҕына антах миэстэтигэр биһиэхэ Ытык Таатта улууһугар, Ытык Күөлүгэр онно дьэ бу күрэхтэһии буолар сирин оҥоруу, тэрийии ол өттүн билигин биһиги 100 хонук иһигэр барытын былааннааммыт оҥоруохтаахпыт. Дьэ, олох күүстээх үлэ диэххэ наада диэн онтон биһиги түмүгүн хайынан көрүөхпүт. Аан дойду уонна Европа чемпионатын түгэнин туһунан ыйытар буоллахха, ханна буоларый, хаһан буоларый? Оттон бу Россия чемпионатын кэнниттэн манна буоллаҕына Россия сборнай хамаандата манна бигэргэнэр. Манна буоллаҕына бу кэнниттэн биһиги бу Россия сборная сборныахтаах Россия Парамонова куоратыгар да манаттан бу Россия бүтүн Россиятааҕы мас тардыы федерациятын президенэ Михаил Ильич Гуляев ти Россия чемпионатын кэмигэр Россия министерствотын үлэһиттэрин кытта ССП үлэһиттэрин кытта инньэ ханна туох буоларын сборнай хамаанда кытта хайдах үлэ буолуохтааҕын тиийэн сөбүлэстэ кэпсэттэ. Парамонова куоратыгар манна биһиэхэ сборнайдарбыт тытаннар дьарыктаныахтаахтар, медицинскэй обследование ааһыахтаахтар уонна оттон бу бастаан муус устар бүтүүтүгэр Европа чемпионата Грузия буолар. Ол кэнниттэн биһиги сайын атырдьах ыйын саҕаланыытыгар Монголияҕа тиийэммит аан дойду чемпионата буолуоҕа. Бу манна биһиги бастакы нүөмэрдик барыахтара. Онон буоллаҕына дии билигин Россия чемпионнара буолбуттартан мадьынылар кинилэр билигин Россия чиэһин көмүскүү Монголияҕа аны күһүн күрэхтэһэ барыахтара. Онуттан түгэнин туһунан Геннадий Анатольевич мас тардыһыыга уопсайынан биһиги биһиэхэ бу республика уопсан сайдыытын хайдах көрөҕүнүй? Тэтимнээхтик хайдар диир бигэ этэр кыахтаахпыт. Билигин холоро биһиги ханнык баҕарар биһиги Саха сирин төрүт көрүнэр ылан көрүөххүн, төрүт көрүнэр ылан көрдөхпүтүнэ бу сыл түмүгүнэн, ааспыт сыл түмүгүнэн биһиги хас киһи дьарыктаммытын, хас киһи дьарыктана сылдьарын барытын били ыстаат дааннайынан көрөбүт. Онон ылан көрдөхпүтүнэ биһиэхэ бу сылтан сыл аайы бу төрүт көрүнэрин дьарыктана киһи элбээн иһэр. Ол эбэтэр тугу көрдөрөрүй? Ол эбэтэр буоллаҕына бу көрүннэргэ биһиэхэ интэриэс баарын көрдөрөр. Күн бүгүн биһи бу мас тардыһыытыгар Россия маастардара, аан дойду норуоттар икки кылаастаах спорт маастардара уонна үтүөлээх тренердэр маастардар бааллар. Онтон билигин биһи салгыы ти аан дойду таһымыгар эмиэ хапсаайга инник билигин улахан болҕомтону уурукпут. Онон булан спортсменнар болҕомтолоро күнтэн күн күүрэн иһэр. Дьэ үчүгэй. Эйиэхэ махтал бу түөстэ да кэлэн кэпсээбиккэр. Ситиһиилээх астык күнү баҕарабыт. Махтал. Угуйук Саха телевизорыгар арахсыман. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин. Дойду бырабыыталыстыбата Россияҕа быыбар туһунан сокуоҥҥа уларытыылары киллэрэр сокуон бырайыагын өйүүрүн биллэрдэ. Бырайыакка этиллэринэн, Госдумаҕа эбии дьокутааттары талыы сүрүн быыбар буолара биир сыл иннинэ ыытыллара бобуллар. Итиэннэ кумааҕы бюллетеннэри туһаммакка, аҥаардас электроннай эрэ көрүҥүнэн быыбар ыытыллыан сөбүн туһунан этиллэр. Санаттахха, электроннай быыбар ааспыт сылга Москва куораттааҕы дууматын таларга ыытыллыбыта. Ону ааһан тас дойдуга олорор Россия гражданнара Госдума быыбарыгар партия испииһэгинэн эрэ куоластыыллара, Быыбардыыр хамыыһыйа уонна юстиция министиэристибэтин бэрэстэбиитэллэрэ быыбар бары тэрээһиннэрин туох да мэһэйэ суох видеоҕа ысталлара уонна хаартыскаҕа түһэрэллэрэ көҥүллэниэ. Сокуон бырайыага Госдумаҕа бу дьыл олунньу 13 күнүгэр киллэриллибитэ, судаарыстыбаннай тутул уонна сокуону оҥоруу сис кэмитиэтэ олунньу 24 күнүгэр сокуону бастакы ааҕыыга ылынары мэктиэлээбитэ. Муус устар бастыы күнүттэн госуслуги сыһыарыыга сим-картаны бэрэбиэркэлиир сервис үлэтин саҕалаата. Маныаха тус кабинет нөҥүө гражданин кини аатыгар хас нүөмэр, ханнык оператордар регистрацияланан сылдьалларын көрөр кыахтанар. Туһаммат эбэтэр мунаах нүөмэрдэрин сонно тута араарыан, туһанартан аккаастаныан сөп. Россия сыппыраҕа министиэристибэтэ санатарынан, Россия гражданиныгар сүүрбэттэн, тас дойду киһитигэр уонтан ордук сим-карта оҥоһуллара сокуонунан бобуллар. Бу миэрэ түөкүттэри утары үлэҕэ төһүү буолуоҕа диэн идэлээхтэр бэлиэтииллэр. Дьокуускайга 1007-1008 сыллаах уолаттарга уонна кыргыттарга Уһук Илин федеральнай округ волейболга күрэҕэ саҕаланна. Муус устар бэһис күнүгэр диэри Хабаровскай, Приморскай кыраайыттан, Сахалин, Магадан уобаластарыттан, Бурятияттан уонна Саха сириттэн уопсайа тоҕус хамаанда чемпион үрдүк аатын иһин күөн көрсүөхтэрэ. Сүүмэрдэммит хамаандалары тренердэр Арсен Жиркотов уонна Саргылана Конечникова дьарыктаабыттар. Биэс команда уолаттарга кэллилэр. Хабаровскай край, Магадан, Бурятия, Сахалин уонна Приморскай край. Кыргыттарга буоллана үс команда буолан оонньуохтара. Приморскай край, Еврейский автономный округ уонна биһи кыргыттарга кыттыахтара. Күрэхтэһии үрдээх тыҥааһыннаах буолуо, тоҕо этэххинэ таһым үрдээх үрдүк. Быйыл Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрэ култуура профсоюзун спартакиадатыгар кыайан үрдүк ситиһиилэммиттэрэ. Бу кыайыы үлэһиттэр чөл олоҕу, спорду өрө туталларын өссө биирдэ бигэргэттэ. Онуоха кинилэргэ анаан үөрүүлээх быһыыга-майгыга саҥа спортивнай сааланы арыйдылар. Эбийиэк аныгы тэриллэринэн толору хааччылынна. Биһиги компаниябыт иһигэр араас спорт көрүҥүнэн барытынан дьарыктаналлар. Ону курдук биһиги бу культура профсоюзтарын спартакиадатыгар холобура быйыл бастаатыбыт. Олус күүстээх командалаахпыт. Бу хабыс саҥа зал. Бу залгаттан киһи дьарыктанарыгар туох баар условията барыта баар. Онуттан мин бэйэм санаабар ким утумнаахтык спордунан дьарыктанар, ол таһаарылаахтык үлэлиир дии саныыбын. Ол иһин оттон биһиги бу коллективпыт өссө күүскэ чэбдигирэн, үлэтэ өссө күүһүрэн, көрөөччүлэрбитигэр өссө хаҥаттан саҥа үчүгэй биэриилэр тахса туруохтара диэн эрэнэбин. Сонуннары түмүктүүбүн, таһаарылаах күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Тааттаҕа нэһилиэктэр икки ардыларыгар сыл ахсын ыытыллар түмсүү төлкө төрдө бэстибээл түмүктэннэ. Манна норуот уус-уран оҥоһугун быыстапкатыгар барыта сэттэ үстэн тахса киһи кыттыыны ылла. Тыараһа олохтооҕо Михаил Мордовской мас оҥоһугунан кыттан, бастыҥ арт-инсталляция анал ааты ылар иһитистэ. Ууһу кытта биһиги Таататааҕы биир идэлээхтэрбит көрүстүлэр, ол туһунан көрүҥ. Мин былырыын былырыыҥҥыттан уһанабын, былырыын буоллаҕына олоҥхо ис хоһоонун көрдөрөр оҥоһук оҥорбутум. Оттон быйыл буолла бу Кыайыы чороонун оҥотторо уонча хонук, дьэ 15 ыйын хонук хаалбыта кэннэппиттэрэ эгэр оҥордум. Ону оттон бу барыта ийэм кэпсээниттэн дьэ урук урук кэпсээбитин хайааммын ол ис хоһоонун таһаараатаан. Манна буоллаҕына алларааттан саҕалаатахпына бу бастакы холкуостааһын саҕаланар. Онтон дьэ сэриигэ бэбиэскэ тутанна сэриигэ барыы буолар. Онтон ити кыайыы ыһыаҕа Харамаайы сайылыгар буолбута. Ол ону көрдөрөн оҥордум. Бу трибунаҕа буоллаҕына Сабарайкын Баһылай Кириллович уонна бу тугум таайым абаҕам Элбээдэп Михаил Филиппович тураллар. Кинилэр бу сэрии сылыгар председатель уонна солбуйааччы буолан үлэлээбит. Оттон бу Сабарайкин Баһылай Кириллович дьигинэ ийэ кэпсээнинэн просто кыйыга тут буолбатаҕа диэбитэ диир. Тулаайа оҕолор игин маннык ыалларынан олордон иҥиннээн бу тулаайах оҕолор ити олоҥхолуу олорор оҕонньор курдук тема баар оҥорбутум. Оттон бу буоллаҕына сэриигэ ийэм оччолорго уон үстээн буоллаҕа дии. Уонна бу элбэри ол абаҕата буолан бу бэбиэскэни киниэхэ биэрэн дьиэбэгэнэ курдук ырааһырга бу атынан тиийэн бу биэрэр. Бэбиэскэ биэрэн бу дьоннорго. Уонна бу ол кэнниттэн сэрии хаҕаламмытын кэннэ бу туохха барыҥа курдук сайылыктан бу дьиэбэгинэҕэ сыаркалаах оҕуһунан ити туох илдьэр быппах хара үүтүнэн туох оҥороллор ону бу отчуттарга илдьэн биэртэлиир ону темалаан оҥорбутум ону бу Иилмэҥҥэ сылдьар дьоммун киирэн эрэр ону бу улуу артериалиспыт Бырдьаханов Гаврил Ото сэриигэ үчүгэй дьоннор бары бардахтара дии. Эдэрдэрбит барыта бараллар бу. Хаҥалга бу дьоннор аҕалара барбытын кэннэ бу хоргуйга кутуйах ороҕуттан туора бурдук булаллар игин дииллэр этэ. Ону хайааммын өйдөөммүн оҥордум. Бу эриигэ таарыы бу барыта хатыҥ уонна тэтиҥ талах. Манна уһамматах кыһыылаам уусунан. Уруһуйдаабаппын даҕаны, мээнэ ыллым даҕаны оҥорбутунан барабын. Өйбөр хайдах киирэр да оннук. Тематын хайдах өйдүүбүн уонна төбөбөр хатаан иһэн баран ол оннук барытын таһааран кэлэбин. Бэйэм туох үлэһиккиний? Бэйэм сүөһү көрөбүн, хаһаайыстыба икки хотон сүөһүлээх. Ото уол иннинэ тугу үлэлиир этигиний? Эмиэ фермаҕа үлэлиир, наар ферма. Ээ, үйэн сааһын тоҕо чоҕуна? Ферма үлэһитинэн. Ферма үлэһитэ. Бириэмэ суох буолла. Холобур, маны биэстэн хеттаар оҥоробун. Хаса да биэстэн хеттаҕа Уонна бириэмэ суох буолар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 15 сыла. Бу үтүө сарда биһиэхэ Максим, Киров, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет педагогическай институтун доцена Вера Варламова ыалдьыттар. Вера Алексеевна үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Университет бастакы хараҥаччылартан биирдэстэрэ буолан дьэ саамай чаҕылхай түгэннэри кэпсээ. Оттон киһи олоҕор студент кэмнэрэ диэн хаамай умнуллубат кэрэ кэмнэрди. Тугу саамай өйдөөн хааллын? Эн. Оттон мин үтүө сарданан күнү көрөөччүлэр устудьуон сылларбын ханыыр буллахпына 2006 сылтан хаҕаламмыта. Үөрэнэрим тухары бары өттүнэн күстээх этим. Ордук наука өттүтүгэр интэриэһим улахан этэ. Ол онно тиийэрбэр салайааччым педагогическай наука доктора, профессора Елизавета Афанасьевна Барахсанова угуттаабыта. Кини били таһаарыылаах үлэтиттэн хайдах курдук били научнай статьялары суруйарга били олук биэрэр буллаҕа дии. Уонна проекторы көмүскүүргэ араас таһымнаах конференцияларга кыттарга үөрэтэн, ол курдук мин баҕа санаам кэлбитэ наука эйгэтигэр киирэрбэр. Онтон ону таһынан хобби хобби курдук эттэхпинэ Сөбүлүүр дьарыкпынан оттон үҥкүүнү, үҥкүүнэн дьарыгыр сылдьыбытым. Аһа биллиилээх хореографка Афанасий Соловьевка народнай үҥкүүтүнэн дьарыктана сылдьыбытым. Оттон араас таһымнарга ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. Аһа биристээх миэстэлэргэ эмиэ тиксэр этибит. Онон наһаа киэн туттабын, таһынырга да үчүгэй. Эти хаама өйдөөн хаалбытын да? Аха. Ата 15 сыл иһигэр университет сайынна, хаҥа идэлэри бэлэмниир буолла. Ордук туох уларыйыылары эн бэлитиэҥ этэ уонна билигин туох тиийбэтийэн санаалар? Ото күн бүгүн биһиги Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университетпыт статуһун сүкпүтэ номнуо 15 сыла буола оҕуста. Биһиги буллаҕына выпускниктар инники күөҥҥэ университеттан били таҕыстахпыт дии. Уонна бу бу отурдааҕыта үрдүкү үөрэх тоҕуһун сылын бэлиэтээбиппит. Онон түгэнинэн туһанан тапталлаах университетпын, бииргэ үлэлиир коллегаларбын, үөрэммит доҕотторбун бу кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Эн үөрэхин бүтэрэн баран олоххун билими кытта иһитимнээбитин дии. Да. Туох эйигин кынаттаабытай? Тон ол курдук ити эпитим курдук салайааччым миэхэ төһүү күүс буолбута. 2012 сыллаахха очнай аспирантураҕа үс сыл үөрэнэн бүтэрбитим. Ол сыллар тухары араас таһымнаах конференцияларга грант көмүскээн чопчу эттэххэ университет ректорын гранын кыайан били дойдубут сүрэҕэр Москваҕа сылын аайы ыытыллар молодежнай форумҥа кыттар кыах биэрбитэ. Ол грант ону таһынан академическая мобильность грант кыайыылааҕа буоламмын били научнай статьяларбын диссертациям хаҕалыырбар төһүү күүс буолбута. Ол курдук оннук общая педагогика общая педагогика, история педагогики и образования специальноһын бүтэрэн сүрбэ икки сыллаахха балаҕан ыйыгар кандидатскай диссертациябын көмүскээбитим. Түгэнинэн туһанан күндүтүк ханыыр ытыктабыллаах салайааччыбын экран нөҥүө били махталбын дириҥ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Ол үчүгэй. Билимҥэ барар оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэй? Билиҥҥи кэлэр ыччатка устудьуоннарга баҕарыам этэ чопчу сыаллаах-соруктаах буоларга туохтан да иҥнэн турбакка, элбэҕи билэн, көрөн сайдыылаах буолар буолууга диэн баҕарабын аһаа. Наукаҕа диэн этэбин билимҥэ барар студеннарга. Аха, наука өттүгэр оттон билиҥҥи цифровизация үйэтигэр нуучалыы таха били все в доступном формате турар буоллаҕа дии. Аха, ол онон туһанан араас били материаллары көрөн, үөрэтэн, чинчийэн бэйэлэрин сөбүлүүр направлениеларын, проблемаларын холобур талан үлэлэһиэхтэрин сөп. Эн бу устудьуонтан саҕалаан доцеҥҥа тиийэ үүнэн хайдан таҕыстаҕын дии. Туохха ордук болҕомто ууруохха нааданый дии саныыгыный билиҥҥи олохпутугар? Ити этэҕин дии олох хайдар диэҥин да, холобура бу устууну көрөбүт сүрдээх элбэх условия барыта баар ити үөрэнэргэ, үлэлииргэ. Эн санааҕар туохха ордук болҕомто ууруохтаахпытый? Ото мин санаабар олох тэтимигэр тэҥҥэ баран иһиэххэ наада. Ону кытта холобур этэн аһарар буоллахпына бэйэбит кафедрабытын ылан көрдөххө, үкс били электроннай обучение биһи ону баһылаабыппыт. Ону таһынан саҥа хайысханан цифровой технология биир ураты көрүҥүн искусственный интеллект уонна нейропедагогика өттүн холобур үөрэтиһэн бу күҥҥэ дылы үлэлэһэ сылдьабыт. Ол аты эн олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан диэн этэҕин дии. Оннук оннук аха. Оннук булуохтаах буллаҕа дии дии, онно болҕомтууруохтаах бүтэн да. Аха, сөп. Эйиэхэ махтал. Онутан кылгастык маннык баар да холобура өскөтүн бириэмэни кэннигэр эргитэр буоллаххына маннык атын хайысхаҕа барыам этээгин диэн эбэтэр оннук хоохто. Хоохта? Мен бар хоох. Оннук диэн хуох тоҕо таххына маннык ис иһиттэн бэйэтэ табыллан испитэ, суолум арыллан испитэ, тону мен Махтал эйиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар эҕэрдэ. Биһиги хос эһээбит Мартынов Дмитрий Павлович Ленинградтааҕы Хотугу норуоттар институттарыгар үөрэммитэ. Алдаҥҥа, Томмотко кэлэн охотобедынан үлэлээбитэ. 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. Фроҥҥа уон төрдүс тимир суол биригээдэтигэр сулууспалаабыта. Сталинград оборонатын иһин фашистскай Германияны кыайыы иһин медаллардаах, ефрейтор званиелаах 1945 сыллаахха балаҕан ыйыгар дойдутугар төннүбүтэ. Дойдутугар оҕо довериенан үлэлээбитэ, Горнайга аан бастаан Иркутск уобаластаан андаатары саарбаны аҕалан олохпут үтүөлээх. Олох эдэригэр төрдүсэттэ сааһыгар эһээбит Кирилл Дмитриевич аҕыс сааһыгар олохтон барбыта. Майский праздник, День Победы отмечает вся страна. Надевают наши деды боевые ордена. Их с утра зовет дорога на торжественных парад. Мир и дружба всем нужны, мир важнее всего на свете. На земле, где нет войны, ночью спят спокойно дети. Что такое День Победы? Это праздничный парад. Едут танки и ракеты, марширует строй солдат. Что такое День Победы? Это праздничный салют. Фей, фейерверк взлетает в небо, рассыпаясь там и тут. Что такое День Победы? Это песни за столом, это речи и беседы, это дедушкин альбом, это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит нет войны. Фотоснимок на стене, в доме память о войне. Димкин дед на этом фото, с автоматом возле дота. Перевязана рука, улыбается слегка. Здесь всего на 10 лет старше Димки, Димкин дед. Биһиги хос эһэбит Дмитрий Павлович хорсун сэрииһит этэ. Кинини биһиги киэн туттабыт, кини аатынан сүгүрүйэбит. Мы любим, уважаем и помним нашего прадедушку Дмитрия Павловича Мартынова. Сүгүрүйэбит эн ааккар күндү киһибит! Улуу Кыайыы эриитигэр, халлааттарга, тылга үлэлиир биир дойдулаахтарбытыгар күүстэригэр күүс санааларын бөҕөргөтөллөрүгэр бу үргэни көтөҕөр ырыалар күн кэриэтэ күндү буолаллара. Бүгүн биһиги «Дороги» диэн ырыа историятын кытта билсэбит. «Дороги» ырыаны поэт Лев Ашанин уонна композитор Анатолий Новиков НКВД ансаамбылын сакааһынан 1945 сыллаахха суруйбуттара. Ол кэмҥэ Сергей Юткевич режиссердаах ансаамбыл «Союзка» саамай аатыра сылдьар кэмэ этэ. Ол курдук үгүстүк киин куорат былаһааккаларыгар театрализованнай дьүһүйүүлэри биир сюжеттаан көрдөрөллөрө. Ааптардар биир санаанан ааспыт уорааннаах сэрии ынырык дьылларын саныы-саныы күүстээх үлэ күүһүгэр түһэллэр. Бастакы түөрт строка холкутук тахсар, оттон салгыы үлэ уустугуран барар. Лев Ашанин ахтыыларыгар «Твой дружок в бурьяне» диэн этии салгыытын өр булбакка сылдьыбытын кэпсиирэ ону туоһулуур. Аҕыйаҕа суох кэм ааспытын кэннэ «Не живой лежит» диэн тылларынан ситэрэр. Пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян. Сотору буолаат айымньыларын бигэргэтэ режиссерга иһитиннэрэллэр. Режиссер тута ылынар уонна бырагырааматыгар «Подстук колес» диэн ааттаан киллэрэр. Биир үтүө күн ааптардары саҥа туруоруу сүрэхтэниитигэр ыҥыраллар. Иһийиигэ ылларан олорор толору саала иннигэр суруллубут ырыа дьиэрэйэр, эрээри ааптардары да, көрөөччүлэри да таарыйбат. Оннооҕор поэт уонна композитор «Бу чахчы биһиги ырыабыт дуо?» диэн санааҕа ылларан олороллор. Онно Лев Ашаниҥҥа толкуй киирэр. Ырыа ситэтэ суох эбит, ылан ситэрэн-хоторон салгыы суруйан биэрэр тоҕоостоох. Холода, тревоги, да степной Биир ый кэриҥэ үрүҥүн-харатын быһаараллар, эбэн-сабан биэрэллэр. Аата үс төгүл уларыйан, бүтэһигэр «Дороги» диэн буолар. Аан бастакытын бу ырыаны НКВД ансаамбылын чаҕылхай солиһа Иван Шмелев толорбута. Кини кэнниттэн ырыаны үгүс артыыстар, ансаамбыллар хас да сыллар тухары уостан түһэрбэккэ ыллыыллара, билигин да ыллыы сылдьаллар. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин аһыы олорор булакына минньигэстик аһаан диэн биһэ эһиэхэ этэбит онно баҕарабыт. Онно этээччилэр дии күҥҥэ холбура биир күн 2-3 грецкэй ореханы эһиэхтээххин. Ол аата иһиэтэххинэ эн мэйиин үлэтэ үтүө өттүгэр сайдар уонна оттон Манна араас элбэх туһалаах жиры диэн оттон биһи доруобуйабытыгар олус туһалаах наадалаах жирдар бааллар хэп. Уонна араак ыарыы тахсарын кини араас ыарыттан кини харыстыыр, араак эмиэ ол иһигэр киирсэр. Уонна ааҕа сылдьыбытым, сымыйалыахпын сөп, хэп албыннаабат буоллахпына маннык диэн Грецкэй ырыаҕа биирдэ күҥҥэ биирдэ иһиир буоллаххына, олоххуттан чэ биир сыл уһатан биэрэҕин диэн этээччилэр холобура. Ити норуокка ник курдук баар. Баар албынныахпын сөп. Онуттан эриэхэ уопсайынан эриэхэни сиэн наһаа үлүһүйүмэн, ата кыра-кыралаан нормалаан диэн. Ол туһунан сиһилии көрүөххэ. Үгүс эриэхэ бэйэтин састаабыгар быт, сыйыа бөлөх битэмииннэринэн, калийынан, белоктарынан, железаннан баай. Онон бүгүн эриэхэлэр тустарынан кэпсэтиэҕиҥ. Грецкэй эриэхэ оһоҕос үлэтигэр, мэйиигэ уонна сүрэх үлэлэрин бөҕөргөтөр туһалааҕынан биллэр. Бу эриэхэ иҥэмтиэлээх уонна туһалаах. Бастатан туран, киһи мэйиитигэр маарынныыра мээнэҕэ буолбатах. Кини састаабыгар толору кыахтаах кислоталар бааллар. Онон киһи өйүн-санаатын тупсарар, грецкэй орехаҕа железо баар буолан хаана аҕыйах эбэтэр анемиялаах киһиэхэ туһата үгүс. Миндаль элбэх Е битэмииннээх буолан киһи тириитигэр үчүгэй өрүтүнэн дьайар, бэл диэтэр кырдьыыны үмүрүтэр эбит. Ону таһынан миндаль магнийдаах буолан киһи ньиэрбэтин систиэмэтигэр эмиэ көмө буолар, өскөтүн үчүгэйдик утуйбат, долгуйар буоллахха, бу эриэхэни сиэххэ сөп, өй үлэтигэр туһатын учуонайдар эмиэ бэлиэтииллэр. Макадамия диэн эриэхэ Австралияттан төрүттээх, сүрэх, тымыр систиэмэтигэр олус туһалааҕынан биллэр. Кини састаабыгар арыылаах, олеиновай, полиметиленовай кислоталардаах буолан, холестерины намыһатар үтүө дьайыылаах эбит. Ону таһынан оһоҕос үлэтигэр көмөтүн туһунан учуонайдар быһаарбыттар. Фисташка быар үлэтигэр көмөлөһөр, кини састаабыгар медь, фосфор, онтон да атын туһалаах кыра элеменнэр үгүстэр, өй уонна күүс үлэтин кэннэ сэниэ эбэр дьайыылаах эбит, ону таһынан харах көрөрүгэр мөлтүүрүн үмүрүтэр. Кешью эриэхэ бу битэмиининэн баай, ону таһынан железота үгүс. Онон сиэттэрэн өскөтүн хаана аҕыйах, ол эбэтэр анемиялаах дьоҥҥо туһалаах. Йодтаах буолан былдьархай үлэтин эмиэ бэрээдэктиир эбит. Ону таһынан кешью эриэхэ бэйэтин састаабыгар киһиэхэ биир күҥҥэ бэриллиэхтээх магний 73 быраһыанын илдьэ сылдьар. Күндү көрөөччүлэр, тускутугар туһаныҥ, ол эрэн бэрт сэрэхтээх буолуҥ. Тоҕо диэтэр, эриэхэ диэн аллерген продукта буолар. Онон хас биирдии киһиэхэ барсыбат. Айына Егорова, Саҥа күн, Дьокуускай. Онон холбура аллергиялаах им буоллаххытына наһаа үлүһүйүмэн диэн этэбит, олох били туһалаах буолла даҕаны иһиэхтээхпит диэн буолбатах, киһи доруобуйата тус туһунан холбура ылыныан сөп былаа дии хас биирдии киһигиэнэ ураты. Ону консерваннаах элбэх саахардаах, туустаах, сыалаах астартан эмиэ туттунуҥ диэн биһиги этэбит. Киһи күҥҥэ 2 литра ууну хайаан даҕаны иһиэхтээх ону эмиэ өйдөөн ыраас ууну манна кофе уонна чэй киирсибэт. Итиэннэ элбэх оҕуруот аһын, отоннору, күөх оттору уонна клетчатканы сиэҥ, фрукта эмиэ көмөлөһүөҕэ, элбэх витаминнаах, минераллаах астары. Күн доҕотторунтан дьэ экологияны харыстыыр туһугар билигин араас ньымалар бааллар. Ити атыы-эргиэн кинилэригэр көрөҕүт туспа бөҕү наардаан быраҕаллар, бэл диэтэр батарейканы уурар туохтар баар буолаллар, анал иһиттэр. Онуттан маннык наардыыр дьон баар буолалларыттан биһиги үөрэбит уонна эһиэхэ эмиэ оннугу сүбэлиибит. Бүтэһик сылларга бөҕү утилизациялааһын саамай тирээн турар кыһалҕалартан биирдэстэрэ. Дьон ахсаана элбиитинэн уонна туһаныы кээмэйэ улааппытынан бөх ахсаана эмиэ элбиир. Онон сибээстээн бөҕү наардыыр аналлаах сирдэр баар буолбуттар. Дьокуускай куоракка Якутская экологическая компания диэн бөҕү хоһуттаан туһаҕа таһаарар тэрилтэ баар. Бу тэрилтэҕэ ПЭТ-бытыылканы, өстүөкүлэни, пакеты, пленканы, ПАП-20 уонна ПАП-21 диэн маркировкалаах хортуону туттарыахха сөп. Ону таһынан туспа экостанциялаахтар. Онно батарейканы, пластиковай крышканы уонна алюминиевай банканы туттарыахха сөп. Туттарыллыбыт бөхтөн кинилэр тротуарнай плитка, бордюр уонна скамейка оҥорон таһаараллар. Бу бөх сыбаалкаҕа сытан тыһыынчаннан сыл сүппэт, симэлийбэт. Сытарын тухары айылҕаҕа куһаҕан дьааты таһаарар туруктаах. Оттон Дьокуускай куорат олохтооҕо Яна Гуринова былырыыҥҥыттан саҕалаан бөҕү наардыырынан дьарыктанар. Бутылканы туттарыах иннинэ хайдах бэлэмниибитий? Бастатан туран, эбэһээт кинини сайҕыыбыт, ыраас буолуохтаах. Ол кэнниттэн этикеткатын хастыыбыт, уонна хаппаҕын туурабыт уонна колечкатын туурабыт. Бутылканы хайаан даҕаны кумалаан баран туттарабыт. Тоҕо диэтэр, кини маннык быһыылаах элбэх миэстэни ылар. Өстүөкүлэни буоллаҕына туттарыахпыт иннинэ эмиэ хайаан даҕаны сууйабыт. Иһэ ыраас буолуохтаах, этикеткатын туурумуохха сөп, манныктыы же туттарыахха сөп. Онно сүрүн быраабылата өстүөкүлэ алдьамматах буолуохтаах. Алдьаммыт өстүөкүлэни туттарбаттар. Пакеты уонна пленканы эмиэ хайаан даҕаны сууйабыт, ыраас буолуохтаах. Хайдах баҕар пакет буолуон сөп, хайдах баҕар өҥнөөх. Бу пищевой пленканнан биһиги сахалар наһаа туттабыт дии, эти, балыгы барытын бүтүннүү эрийэн бараммыт били салгын сиэбэтин диэн туттабыт дии. Ону хайаан баран, этин сиэн баран, бу пленкатын эбэһээт сууйуохха наада, ыраас буолуохтаах, сууйуохтаахпыт. Уонна куурдан бараммыт туттарабыт. Өссө ини таһынан тугу мунньуохха сөп? Органическай отходтары мунньуохха сөп. Органическай отход диэн оҕуруот аһа уонна фрукта аһын хахтара буолар. Уонна ол оҕуруот аһыттан уонна фруктаттан хаалбыт тобохтор. Бу тобохтору хайдах туттуохха сөбүй диэн. Бу тобохтору даачаҕа перегной оҥорон компост оҥороллор. Компост оҥороннор оҕуруокка, теплицаҕа туттуохха сөп. Бу босхо уонна олус туһалаах удобрение буолар. Тобохтору араартаатахха тулалыыр эйгэ хоромньутун кыччатыахха сөп. Бөх сүрүннээн тулалыыр эйгэни буортулуур, ууну, сири уонна тыынар салгыны киртитэр. Көтөр-сүүрэр кыыл-сүөл олоҕор кутталлаах буолуон сөп, ону тэҥэ олохтоох экосистемалары алдьатар. Айылҕаны харыстыыр туох сүбэни биэриэҥ этэй? Билиҥҥи үйэҕэ экологичнай буолар тренд буолан турар билигин сөп. Билигин дьоннор пакеты туттубаккалар таҥас суумканы тутталлар. Шоппер, авоська, маҕаһыыҥҥа бородук маҕаһыыҥҥа баран бородукта атыылаһалларыгар өр туттуллар таҥас суумкалаах сылдьаллар сөп. Холобура ити биир экологичный совет. Өссө тугу гыныахха сөбүй? Бахила одноразовай бахиланы туттубакка эрэн таҥас бахиланы туттуохха сөп. Ону таһынан одноразовай иһит оннугар эмиэ өр тутуллар иһити туттуохха сөп. Бытовой химияны на розлив атыылаһыахха сөп. Холобура, шампуньнары, дьиэ һууйар, дезинфицирующай маллары на розлив бэйэҕит иһиккитигэр кутуохтарын сөп. Ити айылҕаҕа олус көмөлөөх буолар биһиги инник экологичнай привычкаларбыт. Онон барыта кыраттан саҕаланар. Отонноотоххо оҥоойук туоларын курдук хас биирдии киһи бу судургу сүбэлэри туһаннаҕына ийэ сирбит олоҕо уһуо, киэргэйиэ. Биһиги айылҕаны харыстаан саҕалаатахпытына инники көлүөнэҕэ холобур буолуохпут. Онон айылҕаны бииргэ харыстыаҕыҥ. Валерия Обоева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Айылҕаны харыстааҥ уонна кэлэр кэнчээри чаппытыгар биллэн турар биһиги тугу эрэ хаалларыахтаахпыт диэн хас биирдии киһи эппиэтинэстээх буолуохтаах уонна өйдүөхтээх. Бөҕү наардаан уонна иккис тыыны киниэхэ биэриҥ. Күн оҕотор манан биһиги эпирбит түмүктэнэр. Эһиэхэ ситиһиилээх астык күнү баҕарабыт. Аныгыс эпир көрсүөххэ диэри саха каналын кытта бииргэ буолун.